It's a remarkable occasion for the museum today as we present the opening talk organized in conjunction with the launch of the World of Studio Ghibli, and in celebration of the revered Japanese animation house that has over the last 4 decades literally won everyone around the world over with their masterful cinematic works that imbued with deep humanism and also profound narratives. And they tell stories that are as personal as they are universal. And today's program features the rare participation of 2 key voices from the studio, Director of Digital Imaging, Atsushi Okui-san, as well as Vice President of Business and Legal Affairs, Shinsuke Nonaka-san. Drawing on some of the most acclaimed films in the Ghibli canon, both speakers will be sharing deep insights into the role of cinematography in the studio's works and bringing us into the process of how the artistic vision is sensitively translated into imagery. And to open today's program, please welcome Honor Harger, Vice President of ArtScience Museum and Attractions at Marina Bay Sands, for her opening remarks. Honor, please. Well, good afternoon, everyone, and welcome to ArtScience Museum. We are so thrilled to have you here today for Imagination Takes Flight, a very special talk that celebrates the opening of the World of Studio Ghibli. This is the first Studio Ghibli exhibition in Singapore, and it will be remembered as a historic moment for both our museum and the city's cultural scene. The exhibition offers an opportunity for us to step inside the worlds of some of the most beloved animation films of all time. And today we are so fortunate to hear directly from 2 key members of Studio Ghibli's team, Atsushi Okui and Shinsuke Nonaka. They're here with us from Japan, and they're going to be offering you an intimate glimpse into the creative and technical processes that have defined Studio Ghibli's unparalleled body of work. To say that this is something which is a rare opportunity is an understatement. Ghibli has long cultivated an aura of quiet seclusion, rarely sharing the inner workings of the studio. So to hear from those directly involved in the making of these films is something very special indeed. For many of us, Studio Ghibli has transformed how we view animated cinema. Renowned film critic Mark Kermode has noted, "The genius of Studio Ghibli lies in its ability to combine the universal with the deeply personal, offering stories that speak to both the child and the adult within us." At ArtScience Museum, we believe that their films transcend animation. What sets Studio Ghibli apart is the grace with which its films move between reality and fantasy, often blurring the lines between the two, revealing the magic hidden within the everyday. The World of Studio Ghibli exhibition, now open here at ArtScience Museum, features original artworks and installations crafted by master artisans from Japan, selected by Studio Ghibli. These handcrafted physical sculptures and theatrical sets within the exhibition recreate scenes that transport visitors into the heart of the Ghibli universe. From My Neighbor Totoro to The Boy and the Heron, the exhibition spans 4 decades of groundbreaking work, allowing visitors to explore 11 Studio Ghibli films, including well-known classics such as Princess Mononoke, Spirited Away, and Howl's Moving Castle. For Singapore, this exhibition is a landmark cultural event and a gift. The show presents something unique, even for long-time fans. Unique artworks and installations, including some that has never been seen before. Yet it also acts as an introduction to Studio Ghibli for those who have yet to be enchanted by the charismatic characters such as Chihiro, San, Nausicaa, or Kiki, or captivated by the complexity of ambiguous figures like Lady Eboshi, Yubaba, Howl, Gonta, or Dollar. It articulates the fabled care that Studio Ghibli place on craftsmanship and artistry,
whilst evoking the breathtaking landscapes, fantastical flying machines, and soulful automatons that are hallmarks of so many of the films. At ArtScience Museum, where we explore the intersection of art, science, and technology, Studio Ghibli's work feels especially relevant to us. Their films, which reflect on humanity's relationship with nature and the impact of technological progress, resonate with many of the same questions that we pose through our exhibitions and programs. And as such, we've been dreaming of bringing a Studio Ghibli exhibition to Singapore for over a decade. Having it here, open now, is the fulfillment of a long-standing wish, and we feel humbled to be able to share it with our visitors for the next 4 months. So before we begin today's talk, I'd like to express my deepest gratitude to Studio Ghibli for trusting us and Singapore with this exhibition. I'm especially grateful to Okui-san and Nonaka-san for making today possible. We'd also like to express our gratitude to our partners, Hakuhodo, and the production teams at Movic Promote Service, Tansation, and Space Logic, as well as our friends from IAA and A Stella, whose extraordinary efforts collectively have brought this exhibition to life. A special thank you too to my colleagues at ArtScience Museum, especially the exhibition project team led by Dimitris Kontopoulos and our Curator of Programmes, Bazin Zhang, for today's event. This afternoon, we're inviting you to step behind the curtain and catch a rare glimpse of Studio Ghibli's creative process. As you listen to our very special guests this afternoon, I hope you'll be as inspired as we are by the precision and dedication that shape their storytelling. And we could say that animation is imagination in motion, a canvas where anything is possible, a medium that turns dreams into reality. Today, may your imagination take flight. Thank you very much. Thank you. To introduce the speakers today who are helming the talk. Atsushi Okui has served as director of photography at Studio Ghibli for over 30 years, during which time his role then evolved into director of digital imaging. Okui-san joined Studio Ghibli in 1993, and under his tenure, the photography department was established in the same year. And he has worked on nearly every single Ghibli feature and short film, with the first one being Porco Rosso, and the most recent project being Hayao Miyazaki's latest opus, The Boy and the Heron. And over the course of Okui-san's illustrious career, he has been a repeat collaborator for renowned animation directors and is perhaps best known as Hayao Miyazaki's longtime cinematographer. Shinsuke Nonaka-san is Vice President of Business and Legal Affairs at Studio Ghibli and a counselor on the board of the Tokuma Memorial Cultural Foundation for Animation. Nonaka-san joined Studio Ghibli in 1994, just a year after Okui-san, and while his core responsibilities revolved around legal and copyright matters largely, he occasionally represents the studio at public events like this, owing to his immense institutional knowledge. He also starred as himself, Nonaka-kun, in the animated short The Ghibli's Episode 2, for those of you who might have caught that. It's my immense pleasure welcoming Okui-san and Nonaka-san for their talk that will draw us into the studio's archives to shed light on the process of animation production and photography at Ghibli. And I'm also delighted to introduce Mamiko Okada, who is providing Japanese English interpretation this afternoon. And just a small request from Studio Ghibli, please. We would appreciate if you could refrain from taking photos during the talk, but you can resume with photos once we get into the Q&A session. Thank you so much, and please welcome Okui-san, Nonaka-san, and Mamiko-san.
皆さんこんにちは。スタジオジブリで映像を統括している奥井です。Good afternoon, everyone. My name is Atsushi Okui, and I'm in charge of cinematography at Studio Ghibli. 皆さんはアニメーションの撮影とはどのような職種かご存知でしょうか。特にデジタル時代に撮影といってもピンとこないかもしれません。So, what comes to your mind when you hear the word cinematography or photography in relation to animation production? I think there might be a bit of a disconnect for some of you, especially in today's digital age. 私がこの仕事に携わるようになった40年前は、まだアナログ全盛の時代でフィルムを使用した撮影が行われていました。So, I joined the animation industry 40 years ago, and back then, animation production was predominantly analog, which meant we used traditional film photography. 今日はジブリの生き字引野中とともに、その頃のアナログ撮影を振り返りつつ、デジタル時代の撮影の役割についてお話ししたいと思います。So, in my presentation today, I'd like to discuss the evolution of cinematography from the analog era to the digital age. And joining me on stage today is my wonderful colleague Nonaka-san, who is also known as the Walking Ghibli Encyclopedia. 野中です。私がスタジオジブリに入ったのは、さっきのお話もありましたけど、奥井さんがジブリに入った、ちょっと後なんですけど、その数年後に、アナログの技術を使った制作工程からデジタルの工程に切り替わったわけですね。ただ、デジタルの工程というのも、アナログの工程を踏まえて、作られてますし、アニメーションの制作工程を説明するというのは、アナログから始めたのが分かりやすいところがあるんですね。ですから今日はアナログの工程とデジタルの工程両方を、説明するということで、私も非常に楽しみにしております。Hi, good afternoon, everyone. My name is Nonaka, and as Shin-san mentioned, I joined Ghibli a few years after Okui-san. And then a few years after I joined Ghibli, we embarked on the digital transition from analog. But I have to say, the analog production process and the digital production process are connected, and especially at Studio Ghibli. So I think it would be easier to understand animation production if we start with an explanation of the analog approach. So I'm very much looking forward to your presentation, Okui-san. はい、ここに挙げているのがですね、ジブリ作品の年表になるんですが、私が業界に入ったのは風の谷のナウシカ公開の2年前の1982年になります。So this is a list of Studio Ghibli's work, and I joined the animation industry in 1982, which is 2 years before the release of Nausicaa of the Valley of the Wind. 日本のアニメーション業界は分業化が進んでいて、各工程の専門スタジオが協力して一つの作品を制作に当たっていました。私はアニメーションの撮影スタジオに入ってキャリアをスタートしたわけです。So I started my career at a photography studio. So at that time, the Japanese animation industry was highly specialized or siloed. So each studio took on a specific role in the production process to create a single film. いろいろな制作会社の作品に携わっていた10年の間、スタジオジブリでも初期の作品が制作されています。ただ、当時のジブリには撮影部門はなかったので、外部の撮影スタジオに委託していました。So during my first 10 years, I worked with various production companies, including Studio Ghibli. And Studio Ghibli didn't have its own in-house photography department and outsourced this part of the production to the studio that I was working at. And that's how I became involved in some of the Studio Ghibli's production. スタジオジブリという会社は始まった時っていうのは今と違って本当にまだ小さな規模でスタートしました。ですから撮影部を持つゆとりがなくてですね、貸しビルのワンフロアで始めたと、そういう状態だったんですね。And so when Studio Ghibli started out, it was much smaller than what it is today. They just occupied one floor of a building, so there was physically no room to set up a photography department. そういう状況の中で、私が所属していた撮影スタジオが紅の豚の撮影を担当することになりました。私が撮影監督を務めたんですけども、それをきっかけにスタジオジブリに移籍して撮影部門を立ち上げることになりました。
以降の作品はスタジオ内で撮影を担当して今に至っています。And so I served as a director of photography for Porco Rosso, and this role opened the door for me to move to Studio Ghibli and establish their photography department. And since then, I've been in charge of cinematography there. ではアニメーションの制作工程の中で撮影の役割をお話ししようと思いますが、まずはアナログ制作の工程から見ていきたいと思います。And so my presentation today will focus primarily on the role of photography, both in analog and digital. But first, let me just take you through the analog animation production process. 全体の流れを簡単にまとめるとこのようになっています。レイアウトから撮影までが絵作りを行うプロダクション工程で、撮影以降の工程はポストプロダクション、絵作り以外の工程になります。So this is a very simplified flow of the production process. The process from layout to photography is called production, and this is where all the animation drawings are made, and everything after that is called post-production. 絵作りの最終工程である撮影がジブリでは長らく外部委託になっていました。先ほど野中も言っていましたが、制作スタジオが撮影部門を持つのは簡単ではなくて、高価な撮影機材の導入やフィルムや機材を扱う専門知識を持った人材、そして場所の確保とハードルが高かったと思います。For many years, Ghibli and other studios outsourced photography. As Nonaka mentioned, it wasn't easy for studios to have their own photography department because the equipment was expensive and finding skilled operators was difficult, and also just securing enough physical space to house all the equipment was a challenge. 私が参加して撮影部門を立ち上げたことにより、絵作りをスタジオ内で完結することができるようになりました。宮崎監督も長年の夢が実現したことを大変喜んでいたと記憶しています。But after I joined Studio Ghibli, we set up our own photography department so we could complete an entire production in-house. And I remember director Hayao Miyazaki being overjoyed that his long-held dream had finally come true. それが1993年のことですね。ですからそれまでに作られた風の谷のナウシカ、天空の城ラピュタ、隣のトトロ、魔女の宅急便といった作品は外部の撮影プロダクションに委託して作ってもらってたんですね。だからジブリの社内の撮影部で全部撮影をするようになったというのは1994年の平成たぬき合戦ポンポコからになります。So the photography department was set up in 1993. So some of the films that you're familiar with, like Nausicaa of the Valley of the Wind, Castle in the Sky, My Neighbor Totoro, and Kiki's Delivery Service, the photography section of that was all outsourced. And so the first film that we fully handled in-house was Pompoko. では各工程を順を追って簡単に見ていきましょう。So let's look at each step in order. 絵コンテはプリプロダクションにあたりますが、ジブリでは絵コンテ完成前にプロダクションがスタートすることがほとんどです。So storyboard creation is pre-production, but at Studio Ghibli, most productions began before the storyboard is finished. 特に宮崎作品はシナリオもなく絵コンテ執筆作業に入り、先の見えない状況でプロダクションが進むのが常になります。Especially with director Miyazaki, he would start working on a storyboard without having a script, and so it's not uncommon for us to begin production with little to nothing to guide us. おそらく世界的に見てもそういう監督さんほとんどいないんではないかと思います。なんせ脚本がまだ5分の1とか4分の1しかできていないのに、それで制作を始めてしまうわけですから。I'm quite confident to say that there aren't too many directors like this in the world. So director Miyazaki, he would start production when only about a fifth or a quarter of the script is done. これはもののけ姫の絵コンテの1ページになります。絵コンテは作品の設計図と言われるように、シーンの流れやセリフ、状況が説明されて記されていて、監督の目指す作品の方向性を読み解くことができます。So this is the first page of Princess Mononoke's storyboard, and a storyboard is often called the film's blueprint because it outlines the scene's flow, script, and the situation, and it provides a clear interpretation of the director's vision for the film. 宮崎監督の描く絵コンテのコマは、拡大してもそのままレイアウトに使用できるような精度で書かれています。
So as you can see here, Miyazaki's storyboard is so intricately drawn that each frame can be just enlarged and used as a layout. 次はレイアウトになります。絵コンテをもとに作画打ち合わせをした後に、担当のアニメーターが描く最初の絵がレイアウトになります。各カットの舞台設計図にあたります。So the team of animators will discuss the animation drawings based on the storyboard, and the layout is the first drawing created by the animators, and it functions as a staging blueprint for each cut. このレイアウトをもとに美術が背景を描き、アニメーターはキャラクターに芝居をさせます。And then based on this drawing, the art team will use the layout as a reference to draw the background, and then the animators would then use this background as reference to place the characters and enact the scene. 先ほど絵コンテにあったカットのレイアウトになります。キャラクターが芝居をする舞台を絵によって設計したもので、美術原図としても使用されます。So this is the layout for one of the cuts in the storyboard I showed earlier. It serves as a visual blueprint for the stage where the character will perform the scene, and it's always also used as a base drawing. 背景として動かない部分と作画によって動かされる部分は色分けで指示されています。So some parts are static while some parts are dynamic. So we use different colors to distinguish the static background from the dynamic animation drawings. 次は原画動画を含めた作画工程になります。アニメーターは動かすべきものすべてを紙に鉛筆を使って描きます。And then the next step is animation drawing, which includes key animation and in-between animation. And animators use pencil and paper to draw everything that is dynamic. 知ってる人も多いとは思うんですけど、アニメーションというのはですね、少しずつ違った絵をたくさん描いて、それを続けて映し出すことで動きを表現してるんですよね。ですからものすごく大雑把な言い方をしますと、例えばこういう手の動きを描きたいというときに、まずここの絵、この絵、この絵、この絵というのを1枚ずつ描いて、それ1枚ずつ素早く投影することで一つの連続した動きを作り出すということになります。で、ちなみに千と千尋の神隠しですと11万3000枚の絵が描かれております。Yeah, so as many of you may know, animation is a series of slightly different drawings put together and projected continuously. So this is an extremely oversimplified explanation, but if you want to animate a hand, like a movement of your arm like this, then you will draw pictures of your arm in this position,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  and then just put them together and show them in succession. So actually the animators for Spirited Away, they drew a total of 113,000 pieces of drawings. はい、作画の作業風景になりますが、作画用の机はライトボックスになっていて、下から光を当てることで透かして前後の絵を見ながら動きを生み出していきます。And then for the in-between animation, the animators use a light table. So this allows them to see through multiple pages of drawing, and they can create the movement by aligning the images on the pages before and after. そして原画で描かれたキーフレームアニメーションをクリーンアップしつつ、キーフレーム間の動きをつなぐ中割りをするのが動画になります。And what we refer to as the in-between drawings, they connect the movement between the key frames. 最終的に画面に映るキャラクターの線はこの動画の線になるので、描く線の質感も重要な要素になります。And at this particular stage, the animator must pay close attention to the texture of the character's outline, because that is what the viewers will see on screen. 次は背景美術の工程になります。作品の品位は美術で決まると言われています。And then next step is background art, and it is often said that the quality of a film is defined by its artistry. 画用紙にポスターカラーを使って作品の世界観を構築していきます。And the background artist established the tone and the style of the film on drawing paper using poster colors. 繰り返しになりますけど、
画面の中で手前にいるキャラクターを描くのが原画動画と呼ばれるアニメーターが役絵なんですけど、背景画というのはその文字通りそのキャラクターの奥にあるその背景を描くのが背景画ですね。ですからその作品の舞台となる絵を描く絵となります。I'm simply repeating what Okui-san just explained, but key animation and in-between animations are dynamic characters drawn by animators, while the background drawn by the artist is static and it sets the stage for the film. ここに映っているのはもののけ姫の完成の背景になりますが、たくさんのイメージボードを描いて作品のスタイルを定めてから本番の美術に取り組むことになります。So this is one of the finished backgrounds for Princess Mononoke, and it's not easy to come up with a piece like this. The art team will create countless image boards to set the film's tone before working on the final artwork, which is what you're seeing here. 当然美術のスタッフは美術大学の出身者が多いですね。Now, Studio Ghibli goes without saying that many members of our art team graduated from art college. 次は色彩設計も含めた彩色仕上げの工程になります。The next stage is color design, which includes self-painting and trace. 色彩設計は作画で描かれたものすべての色を背景美術の世界に合わせて色を決めていきます。So during color design, each animation drawing is assigned colors that match the tone of the background art. 使える色数は絵の具の種類によるので、多くても800色ぐらいでしたが、その中からキャラクターの性格や物の質感も含めた色を選んで設計していきます。And the number of colors available depends on the type of paint, and there can be as many as 800 types of colors. And the team will select colors based on factors such as the character's personality or the texture of the objects being shown in that cut. どうしても欲しい色がない場合は、専用に調合することもありました。And if a desired color was unavailable, we had it specially blended. 同じキャラクターでもですね、昼か夜か、あるいはそのいる場所によってどういう色を使うべきかっていうのは変わってくるわけですね。ですから映画の最初から最後までたくさんのカットがあるわけですけど、そのカットごとに全ての色をこの色彩設計は設計しておりました。So even if you're painting the same subject, the color would change depending on whether the character is in a night scene or a daytime scene, and depending on where the character is, where the location of that character is. So the colors are assigned shot by shot. トレースは紙に書かれた動画の線を透明なセルロイドのシートに転写する工程です。カーボン、この黒い部分ですね。カーボンと熱を利用したコピー機のようなものになります。So tracing is a process of transferring the lines of the in-between animation onto a transparent celluloid sheet. So it's similar to the thermographic copier that uses carbon and heat. ここにトトロのメイちゃんの線が映ってると思いますけど、これが転写されたセルの部分になります。And so the piece of material that Mei from Totoro is drawn on, that's a piece of cell. 仕上げ工程では動画が転写されたセルの裏側から専用の絵の具で着彩します。And once the outline is on the cell, we paint it from the back using special paint. この時に塗る絵の具は色彩設計で指定されたものを使います。間違えないように、はみ出さないように、ムラなく薄く、汚さないように塗るのは大変な作業でした。And the paint used during this step is decided during color design. And painting is actually a arduous task. Painters must be precise to avoid mistakes, paint evenly within the lines, and keep the cells clean at all times. 塗った絵の具が乾かないと、隣り合った場所が塗れませんから、乾かすための棚もあります。And you can't paint everything in one go. So once you paint a particular section, you have to dry the cell before you can move on to the next section. なんか見てると懐かしい気持ちになる写真ですね。今の説明にもありましたけど、その女性の座ってる向かいの棚の中に塗ったセルを一枚一枚置いて乾かしていったんですけど、
セルというのはデジタル時代になると使われなくなりましたんで、こういう光景というのは今や社内では見られなくなりました。Yeah, this brings back many memories because we no longer use cells with digital imaging, so we don't see this anymore in our office. But back then, the painters would, paint one section, put it into the rack in front of them for it, and wait for it to dry. Once it's dry, they will take it again and paint the next section. これがそのようにして完成したセルになります。もののけ姫の3ですね。This is an example of her finished cell, San from Princess Mononoke. 鉛筆で描かれたキャラクターの主線はトレースでセルに転写されますが、色の境界線はセルの表側からハンドトレースで描かれます。So the pencil drawn outline of the character is traced onto the cell, while the outlines of all the colored parts are hand traced onto the front of the cell. わかりにくいので拡大して見てみたいと思います。Okay, let me just expand this so you can get a better look. この肌の影と塗り分けのところ、ちょっと微妙に色が違うのはわかりますでしょうか。 Okay, so maybe where her face is the part where there's no shadow, and the back part where there's a shadow, there is a slight outline separating the skin from the shadow. もののけ姫では最終的に作画してセルペイントされた枚数は14万枚以上になりました。And then for Princess Mononoke, the team hand painted a total of 140,000 cells. そのような工程を経て、監督のチェックを通った背景とセルが送られてくるのが最終工程の撮影になります。And then after completing all these steps, the director will check the background art and cells, and those that have been approved will be then sent to the photography department for the final stage of the production. フィルムを使って撮影しますが、その装置はとても大きなものになります。We use film to photograph the drawings, and the equipment for this is a giant. これがジブリで使っていた撮影台です。撮影室は半地下になっていて、1階の天井まで吹き抜けになっています。So this is the animation stand we used in the early days at Studio Ghibli. The photography room is located in a semi-basement with an open ceiling that extends to the first floor. 撮影用のカメラは実写で使われるものをコマ撮りできるように改造したものを使用しています。And for the camera, we actually modified a live-action film camera for it to be able to take frame-by-frame shots. ここに映っているものはデモ用に全ての機材をセットした状態で、多段マルチプレーンの機能が備わっています。ですが、このような大掛で撮影することはめったにありません。So what you're seeing here is a fully equipped multi-plane animation stand, but we set that up for demonstration purposes. But most of our shoots didn't require such a comprehensive setup. 普通は一番下の台の上に背景画を置いて、でそのすぐ上、もう密着させる形でセルを置いて、で上にあるカメラから一コマ一コマ撮るというのが通常の撮影なんですね。でマルチプレーンというのは今も写真にありますけど、背景画とセルとそういった撮影素材の間に距離を置くことによって画面に奥行きを作り出すというそういう技法ですね。でこれ実はもう1930年代からディズニーが発展させてきた技術です。So as you can see here, usually you would place the background art on the bottom and then put the cell with the character over it, and they'll be pressed together so it creates a single image. And then you will shoot using the camera that's attached to the top of the stand. But there is a technique called multiplane, which was developed by Disney in the 1930s, and that intentionally separates the background and the cell. So there's a physical distance between the two layers, and that creates depth. 今野中の言っていたそのディズニーのアニメーションスタンドですけども、マルチプレーンのカメラが有名ではあります。ただそのマルチプレーンカメラはマルチプレーン撮影専用のカメラになるんですね。ですからそれ以外多くのシーンを撮らなければいけないカメラ用には作られてないと。でこのジブリのカメラは
アタッチメントとしてつけることでマルチプレーンを組めるようにしているので、それを外すことで通常の撮影をやりやすく設計しています。So the multiplane camera that Nonaka-san just mentioned, the one that Disney developed, is specifically for just taking multiplane shots. But the animation stand we have here, we modified it so we're able to attach a multiplane camera when we need to take multiplane shots. But otherwise, we will use the other camera for all the other shots. このジブリの撮影台はコンピューターコントロールで、撮影部創設時に設計制作しました。This animation stand is computer controlled and it was designed and manufactured when Ghibli established their photography department. 左右の2灯のライトのみでの照明で撮影を進めていきます。And the two lights on each side provide the only lighting available during shooting. 撮影台にはカメラワークや特殊撮影を行うためのさまざまな機能が備わっています。The stand is equipped with numerous functions for different camera works and special shots. どの部分がどのように動くのか、この写真だけでは分かりにくいので、動画を見ながら説明していきます。I think it's difficult to get an idea of how this actually works, so I have a video prepared, so let's watch that and I'll add some explanation along the way. ただし、現在の撮影台を使用していますので、フィルムカメラは載っていません。また、動画は実際の撮影時のものではなくて、可動部を説明するためのものであることをお断りしておきます。But this is the animation stand that we're currently using, so it's not equipped with a film camera. And also we set this up for demo purposes, so it's not a true representation of what happens during an actual shoot. はい。カメラを載せた部分が上下方向に移動してより引きできるのと同時に、カメラそのものも上下左右回転できるようになっています。So the part holding the camera can move up and down to zoom in and out, and the camera can move in all four directions and also rotate 360 degrees. 背景とセルを置く画台も上下左右回転ができて、画台も分割されていてそれぞれ横方向に動かせますが、平行にしか動かすことはできません。And the plate where you place the background art and the cells can also move in the same way. And the plate is made up of several pieces of smaller plates, and each piece can move horizontally, but only in parallel to the others. 今の映像というのはあくまでもデモンストレーション用ですんで、実際アニメーションですんで一コマ一コマコマ撮りしていくわけで、一コマ撮ってはちょっと動かす、一コマ撮ってはちょっと動かす、ミリ単位ですよね。ということで実際の撮影は行われてましたね。So in this video, everything is moving very smoothly because it's a demo, but in reality, we shoot frame by frame. So we shoot one frame, then move the drawing slightly, then shoot again. So the stand actually only moves in like millimeters. 今動画を見てもらったようにですね、ちょっと今分かりにくいですけども、ここにセルを固定するペグバーというものがありますけども、これも動いてたと思います。これが上下左右に動かせるようになっているので、これらの機能を利用して複雑なカメラワークを実現させています。And on that particular plate, there is this thing called a peg bar that holds the cell in place, and that can move independently in all four directions, which allow us to perform complex camera work. また、後で紹介しますけども、透過光という特殊撮影を行うために、画台の中心部がガラスで抜けています。この下からカメラに向けて、スライドプロジェクターとかを使って光を当てることができるようになっています。And as you can see, the center of the plate is a piece of see-through glass to enable a technique known as backlighting, which I will explain later. So through that glass, we can shine light from underneath towards the camera. これは撮影作業風景になりますけども、実際は周りはもっと真っ暗になって、カメラマンと撮影助手の2人1組で作業を進めていきます。And this is what our typical workplace looked like back then, except the room would be pitch black during the shoot. And we always worked in pairs, a photographer and an assistant. ここに映っているように背景を固定した上にセルを重ねて、背景とセルを密着させるためにガラスで押さえて撮っていきます。
So first, you place the background onto the plate, then you place the cell over it, and a piece of glass is used to press them down so they appear to be a single image. 先ほど野中も言っていましたが、カメラワークがある場合は、カメラや背景を少しずつ動かしながら一コマ一コマ撮ることで上映した時に動いているように見せるわけです。And as Nonaka-san explained, if camera work is involved, we would move the camera little by little, then the background little by little, frame by frame. And this brings the animation to life when screened in theaters. もののけ姫では133分の作品になりますから、最終的には20万フレーム弱撮影したことになりますね。And Princess Mononoke is 133 minutes long, which means we shot about 200,000 frames. いろんなテクニックがあるんですけども、フィルムでの撮影で一番気を使うところは、実は画面にゴミやホコリを映さないことになります。キャラクターが描かれたセルは、性質上、静電気を帯びやすいので、ホコリがつきやすいのです。特に暗いシーンでは目立つので、気を使って掃除をしながらの作業になります。So the most stressful part of film photography is ensuring things like dust are not captured in the photos, and especially the cells, they generate static energy, attracting dust. And this becomes very noticeable in dark scenes. So we were constantly dusting the cells before shooting. すいません、今あれですね、手前に映ってるのは晴れぼうきが埃を払う道具で非常に実は重要な道具だったわけですよね。Yeah, so the duster that you see on the table, that was a very important tool for us back then. またセルも透明に見えますが完全ではありません。枚数を重ねるほど背景は暗くなっていきます。ですので、重ねられる枚数は通常5枚までとしていました。And another important point to note is that cells are not entirely transparent. The background becomes darker as you add on layers, so we had this rule to keep the maximum number of layers to 5. 綺麗な画面を作り出すには、このような地道な作業の積み重ねが重要でした。All this may seem mundane to us, but performing these tasks consistently was essential in creating these beautiful images. ここからはフィルムを使った代表的な撮影技法のいくつかを紹介したいと思います。Okay, now I'll introduce some of the main film-based photography techniques we use often. ここから先は非常に専門的な具体的な技法の話になってきますんで、私はちょっと口を挟むのは若干少なめにしようかと思います。And it's going to get very technical from here, so I think it's best that I keep quiet. どんどん突っ込んでくださいね。No, it's okay. Please feel free to comment. Thank you very much. はい。デジタルカメラは光の強さを電気信号にしてデータとして記録しますが、フィルムは化学反応を利用して記録します。So as you may already know, digital cameras record data by converting light intensity into digital signal, and in comparison, film cameras capture images through a chemical reaction. ところで、フィルムカメラで撮影したことがある人はいますでしょうか？ Has anyone here ever used a film camera before? お、素晴らしいですね。Oh, that's wonderful. Thank you. スマホのカメラはどんどん新しい画像を撮り続けられますが、フィルムカメラは一コマ撮ったらフィルムを巻き取らないと次への撮影はできません。So the camera on your smartphones, you can take pictures consecutively, but with a film camera, you need to wind the film after every shot before taking the next one. つまり巻き取らずにそのままの状態で再度撮影することが可能なわけです。つまり一コマに違う絵を重ね撮りできるということですね。So what that means is if you don't wind the film after taking one shot, you can actually overlay another image onto the image that you just took. 映画用のカメラは自動的にフィルムが送られますが、アニメーション用のカメラでは何回でも巻き戻して特定のコマに戻すことができるので、複数回数の重ね撮りをすることが可能になっています。So film cameras for live action films, it automatically winds the film forward, but with animation cameras, you can do so manually, so you can actually rewind the film to create layered shots. そのことを理解した上で撮影技法を見ていきましょう。
So please keep this point in mind as we now explore some of the filming techniques that we use at Studio Ghibli. まずは耳をすませばのワンシーンをご覧ください。So this is a scene from Whisper of the Heart. 地面に落ちるキャラクターの影が半透明になっているのがわかると思います。If you look at the character's shadow on the ground, it's actually translucent. この撮影方法について説明したいと思います。And I will now explain how we create this translucent shadow. 半透明の影を処理する方法をダブラシと言います。So the technique we use is known as double exposure. まずキャラクターと半透明にしたい影の素材を別々に用意します。And so first we prepare two separate cells, one for the character and one for the shadow. 影ありと影なしで露光量を調整して2回撮影することでキャラクターや背景はノーマルに、影を重ねたところは少し暗くなって見えるわけです。And then we adjust the exposure level and take two shots, one with the shadow and one without the shadow. And the character and the background appear normal while the layered shadow turns out slightly darker. この撮影方法は日本のアニメーション用語でダブラシと言われていて、二重露光、つまりダブルエクスポージャーから来ています。In Japanese, it's called daburashi, but basically it's double exposure. 話だけだと分かりにくいので、こちらをご覧ください。But again, I think it's difficult to understand just through my explanation, so let me just show you an example. 昔のセルの素材では参考が用意できませんでしたので、君たちはどう生きるかのデータを使って説明したいと思います。So I couldn't find any cells to demonstrate this with, so I'll use the data from The Boy and the Heron. 影ありと影なしの画面ですね。So you have two images, one without shadow and one with shadow. まずは影なしの状態で半分の明るさで撮影します。So we shoot without shadows at half the brightness. 次に影を乗せた状態で残りの半分の明るさで撮影します。And then we insert the shadow and shoot it at half the brightness. すると影の部分が半分暗くなった絵ができました。影のない部分は2回露光されて正しい明るさになります。So the final image is where the shadow is 50% darker than the rest, and due to double exposure, everything but the shadow returns to its correct brightness. これは暗いものだけではなく半透明にしたいものに使用する技術です。So this technique is used not only for darkening elements, but also for making things translucent. キャラクターを半透明にすればホログラムやお化け的な効果を得ることができます。And for example, if you add a translucent effect to a character, that can create like a hologram or ghost-like appearance. この二重露光もしくは多重露光がフィルムの撮影の基本テクニックになります。So there's double exposure and also multiple exposure, and this is one of the fundamental techniques in film photography. では別のダブラシ効果を見てみたいと思います。I'll show you another example. このシーンではレースのカーテン処理に使用しています。So here we use double exposure to create the lace curtains. 布が透けた感じが出ていると思います。As you can see, it has the see-through effect. 手前のレースのカーテンというのは素材としてはもうくっきりはっきりとちゃんと書かれてるんですけど、それをダブラシの技法を使うことによって半透明にすることで奥のキャラクターが透けて見えるようになると、そういう効果が生まれてるわけですね。So when the animators drew this scene, the lace curtain was in solid white, but then through double exposure, it becomes translucent like this. 次は車のヘッドライトを光らせる透過光を紹介したいと思います。Next, I'll explain a technique known as backlighting using car headlights as an example. 実際の光を多重露光で加えることで光の振る舞いを表現するのが透過光です。So backlighting is a technique where we add natural light through multiple exposures, creating dramatic lighting. このシーンではライトの地面への照り返しのダブラシとヘッドライト本体の光、光芒で4回の多重露光で完成しています。
This scene uses two sets of double exposures, one to create the reflection of the lights on the ground and the other for the headlights and the beams. ではどのように撮影されたか説明しましょ And I'll explain step by step how this was done. う。地面への照り返しは、同様にダブラシで下絵を完成させます。As mentioned before, we use double exposure to create the reflection of the light on the ground. 次に車のヘッドライト部分に穴を開けたマスクを別に用意して、その下から光を当てます。その時通常のライティングは消しておきます。レンズの前にフィルターを置くことでフレアや光芒を発出します。And then we place a piece of a masking sheet with holes cut out for the headlights, and we place it over the image and light it from below. And at this time, we switch off the standard lights in the room, and then a filter was then placed in front of the lens to create the beam effect. 市販の光学フィルターを使うこともできるんですけども、画一的なものにしかなりません。We can use commercially available optical filters, but they tend to be too uniform and not dynamic enough. 透明なセルに紙やすりで傷をつけることで伸ばしたい光芒の方向や数、強さをコントロールできます。ただし、望ましいものができるまでには何枚も作っては試します。And to create the light beams, we actually use sandpaper to scratch the surface of a transparent cell. And it's not an easy task. We have to go through multiple sheets of cells until we perfect the beam's length, direction, quantity, and intensity. そこで得られた効果をさらに重ね取りして完成させるわけですね。And then finally, we put all these elements together and shoot again. これも説明だけで分かりにくいので、これをご覧ください。Yes, I'll show you step by step how we do this. まず照り返しなしの状態で半録をします。So we shoot this without the light. さらに照り返しありの状態で半録をして下絵は完成します。And then shooting with reflection. 次に透過光処理になりますが、ヘッドライトの部分に穴を開けたマスクを置きます。Then moving on to the backlighting technique, we first place a mask with holes cut out for the headlights. バックライトで光を当てて、紙やすりで傷をつけたセルをレンズの前に置くと、このような光芒が発生します。Then we use a backlight with a scratch cell positioned in front of the lens to create this light beam effect. この光を、構成することで重ね取りして完成します。Then we layer all those elements to create this final shot. 実際の光をセルや背景画とは別にもう一回撮影するわけですけど、カメラの中でその光とそして実際のその手書きの絵が直接重ね合わされてで合成されるということですよね。So the part of the natural light is photographed separately from the cells and the background art, but then all those elements get combined with the hand-drawn elements into inside the camera, and then you will get a final shot like this. そうですね。実写ではこういうことは不可能で、後工程でやる作業になるんですけども、アニメーションでは撮影時に全てフィルムの時はやっていたということになります。Yeah, so this is not something that's not really possible in live action films, but with animation, we can apply all these techniques to bring out these effects. では、透過光を使用した他のシーンも紹介しましょう。And I'll share with you some other scenes that uses the backlighting technique. このシーンは夕日の残照を透過光で表現しています。So in this scene, we use backlighting to depict the afterglow of the sunset. ヘッドライトの応用になりますね。Yeah, it's the same technique used for the headlights. 次は主人公の夢のシーンになります。Then this is a scene of the character dreaming. 足元に宝石の光が流れ、洞窟の壁で怪しく光る石や画面外からの差し込み、さまざまな光が重なって効果を上げています。
So here you see different types of lights overlapping. For example, the jewel-like lights flowing over the ground, mysterious illuminating stones on the cave walls, and lights filtering in from off-screen. とてもたくさんの光があふれる美しいシーンなんですけど、これを全部手作業で一コマ一コマ撮影して作り出していたということで、ちょっと気の遠くなるような作業ですね。This is a really beautiful scene incorporating variations of lights, but I can't imagine the amount of work your team had to do, considering all this was done manually, frame by frame. そうですね。透過光もそうなんですけども、そのダブラシ、要するに多重露光をするってことは、その回数分同じ撮影を繰り返さないといけないですね。ですから、途中でどこか間違えると最初からやり直しということになる。非常に気を使って撮影していました。So especially with double exposure, because you're taking double the amount of shots, if you make a mistake, you'll have to go back to square one. So this was definitely a stressful technique to implement. 最後に朝日が昇るシーンを紹介します。The last example is of a sunrise. このシーンの制作前に冬の寒い中朝日をロケハンしました。And we actually went location scouting with the team on a cold winter's day before producing this scene. その時に見た朝日を参加スタッフが咀嚼して画面に落とし込んだ結果です。And the sunrise that you see here is a recreation of the sunrise we witnessed that day. 太陽そのものはマスクによる透過光ですが、背景そのものも明るさを増しています。So we used the backlighting technique with a mask to create the sun, and at the same time that enhanced the brightness of the background. これは背景を透過素材にした上でバックライトで明るさを足し込んでいるためです。And the background is brightened because we use the backlighting material, and which adds further brightness when we use the backlighting technique. ここまでは、アナログというかフィルム撮影による、技法ということで、フィルムに実際に光を当てて観光させて映像を作って記録していくわけなんで、物理的あと工学的な制約というのはどうしてもあるんですよね。でもその制約の中でいろいろ工夫して生まれたのが今説明があったダブラシですとか透過光という技法なんですけど、なんか一方制約はあるにしても手作りの良さみたいなものも感じられるような気がします。Yeah, so during the analog era, I think there were a lot of physical and optical limitations to what you could do, but it seems like you managed to, through a trial and error, come up with all these different techniques to achieve your visual objective. And I think that's wonderful. And you can really feel that it's like handmade. それがこの後1990年代半ばからデジタルの技術に変わっていくということで、それをこれから奥井さんにお話しいただきました。はい。その前にこの最後今ちょっと止まっちゃってますけども、この川面に映っている太陽透過光の処理、これ明るく光ってるところもそうですが、その周りにチラチラと波がきらめいてるような処理も入ってるんですけども、このシーンの表現は後ほど今度デジタルでどういうふうになるかっていうのをつながりますので覚えておいてください。Sorry, the video, the screen is frozen at the moment, but please look at the river where the sun is hitting the river's surface. Actually, there's a lot of like glittering effect on that, but please keep this scene in mind because as now I talk about our digital transition, which happened during the 1990s, I will refer back to this scene. このようにアナログの時代はいろいろな素材を手作りしたり、その時できる手法を取り入れて表現を試行錯誤してフィルム上での絵作りをしていたわけです。So I would say that our analog era was characterized by constant trial and error. Most of the work was done by hand, and we adopted whatever methods that were available to create new styles for film-based photography. それではデジタル制作への移行に関する話に移りたいと思います。Okay, now let me share our digital journey.
デジタル制作に移行したのは1999年公開の隣の山田くんの時になります。So our digital debut was with My Neighbors, the Yamadas, which was released in 1999. もののけ姫まではフィルム撮影がメインでしたが、いきなりデジタル制作に移行していたわけではありません。So many people think that we made this transition overnight because Princess Mononoke was shot mainly using film, but that was not the case at all. デジタル映像技術への取り組みは平成たぬき合戦ポンポンから始まっていました。We actually started exploring digital technology from Pompoko. 耳をすませばではフィルムのオプチカル合成をデジタル合成で取り組んでいます。And in Whisper of the Hearts, we adopted digital synthetic imaging. もののけ姫の時は 3DCG 部門を社内に作って 2D のデジタルシステムも技術部分的に取り入れました。And for Princess Mononoke, we established our own 3D CG department and started using 2D digital system. この2作品で取り組んだデジタル技術の知見がなければフルデジタル制作への移行は簡単にいかなかったでしょう。And through these two films, we gained valuable experience and knowledge, and without them, I don't think our transition to digital would have been as successful. 当時デジタル制作へ移行する時のポリシーになります。But when we were making this digital transition, we decided that we needed some rules that we would never compromise on. 一つは人の手で紙に描くことを大切にするため、作画、美術はそのまま残す。So rule number one, all animation drawing and background art will continue to be hand-drawn. 二つ目はデジタル化する制作工程も部署や人員ともに残すこと。つまり F でカメラがソフトウェア、つまり道具類が変わっただけと考える。And rule number two, we won't change any of the production process, including the department, all the staff. So what that meant is that we only changed the tools that we use. For example, we were using pencil and camera, but now we're using software. 実際デジタルへの移行は人によって出てくれたがあるので一様には進みませんでしたが、最終的には落語者もなく移行できました。それによりアナログで培ってきた技術や絵作りに対する姿勢がデジタル制作へ移行できたと思います。So it wasn't a smooth ride as some people struggled to adopt some of the digital technologies, but eventually we managed to make the transition without losing anyone. And because we were able to retain our entire team, I believe we were able to carry over all our techniques and approach and experience that we gained through our the analog era into our digital journey. そしてデジタル技術の利便性は大いに利用するが、コストパフォーマンスを優先しないということも重要なポイントになります。The rule number three is that yes, we will take full advantage of the convenience of digital technology, but we will never prioritize costs. スタジオジブリというのは質の高い作品を作るというのがもう第一の目標として心がけていることですので、もうコストは二の次ということで、制作費あまり気にしないで、ともかくいい作品を作るということを優先させてきたということですね。Studio Ghibli's mission is to create quality films, so cost has always been secondary. We focus on filmmaking and we don't worry too much about the cost. まるっきり気にしないってちょっと言い過ぎかもしれないですね。全くは一応営利企業なんで、全く気にしないというわけにはいかないんですけど、でも最新作の君たちはどう生きるかは、かなり気にしないで作ったような気がします。I think it's a bit too far to say we don't worry about the cost at all, but of course we have to make profit. But I would say the production of The Boy and the Heron, I don't think the director cared. We cared too much about the cost. We just did what we wanted to do. ではデジタル制作の工程を見てみましょう。Now let's take a look at the digital production process. 基本的な流れは変わりませんけども、仕上げ以降の工程を中心に黄色く色付けされたところがデジタル化されました。So the overall flow is the same, but the steps in yellow are now handled digitally. 新たに CG 工程も増えています。And then we also added the CG as a new step. ジブリでは絵を描く工程っていうのは紙に描くことを大切にしているので、アナログ時代と変わっていません。
昨年公開した君たちはどう生きるかもこの工程に沿っています。So drawing by hand is very important to Studio Ghibli. So The Boy and the Heron, which was released last year, was also entirely hand drawn. 他のスタジオでは全ての工程がデジタルに移行しつつあります。特に美術はデジタルデータでの納品が多くなっているようです。But other studios are moving towards complete digitalization, including art assets. 撮影もデジタルからフィルムからデジタルに変わって力の入れどころが変わってきました。ゴミやホコリに気を使う必要がなくなったので、よりクリエイティブな方向に集中できるようになったんです。So my work, photography, has also shifted from film to digital, and our focus areas have also changed. For example, we no longer have to worry about dust on the cells, so we can focus more on the creative process. デジタルに移行した工程を順に見ていきます。移行当時に近い作業風景になります。So let's go through the processes that were digitalized. This is one example of what our workplace looked like during the initial phase of our digital transition. 1990年代後半ですので、使用しているモニターもフラットパネルではなく CRT、多分ご覧になったことはないかといるんじゃないですかね。So this was in the 1990s. So the monitor we were using was not a flat screen. It's called CRT, which probably not many of you are familiar with. アニメーターの描いた動画はフラットベッドスキャナーによってデータ化していきます。Then we used a flatbed scanner to scan all the animation drawings. 色彩設計の作業画面ですが、当時使用していたソフトウェアの GUI になります。この画面では黒バックになっていますが、最終的には背景の上で色を確認します。So this was the graphical user interface of the software we were using back then for color design. The background is black here, but the final check is always done against the background art. このソフトウェアでは使用した色をセルごとのパレットで管理しているので、色の変更も簡単に行えます。And this software created a palette to manage all the colors that we use, so it was easy for the team to make adjustments later. 色彩設計の仕事は、絵の具の番号を指定する作業から RGB のカラーバランスを調整する作業に移行しました。So in the analog era, we were assigning paint ID numbers during the color design process. And in the digital era, we assign an RGB setting. 仕上げの作業では、色彩設計で決められた色でキャラクターを彩色していきます。And then in the digital ink and paint process, the assigned colors are added to the character. セル仕上げの時のように、絵の具の乾き待ちをする必要もなく、塗り間違いの修正も容易になりました。And now we no longer have to wait for the paint to dry, and correcting mistakes is much easier. 新しく誕生した、工程になりますけども、美術で描かれた背景素材はデジタルカメラを使用してデータ化します。So this is a new process that was added when shifting to digital. So the background art is actually digitized using a digital camera. この写真も当時使用していたもので、フィルムの撮影台を改造してジブリで開発したデジタルカメラシステムになります。So this is a photo of the digital camera system that we developed by modifying our animation stand. この一番上に映ってるちょっと白っぽく見えてるのがデジタルカメラですね。And so that's the digital camera, this little box on the top. 背景も紙に書かれているので、動画と同様にフラットベッドスキャナーでデータ化することもできますが、サイズが大きいものも多く、精度の意味でもデジタルカメラを導入しました。And we use a digital camera to shoot the background because they tend to be large in size. So for greater accuracy, we decided to use a digital camera over a scanner. 撮影台の機能を使えるので、大判の背景を分割してデータするときにも平行移動が容易になっています。And because this setup can still function like an animation stand, it comes in handy when dividing up large backgrounds and digitizing them. ジブリでも 3DCG を導入しています。これは移行当時に使用したソフトウェアの GUI ですね。And we also introduced 3D CG at Studio Ghibli, and this is one of the graphic user interface of the software.
主な使用目的は背景を立体的に動かすことでした。ここに見えているような無機質な質感ではなく、手書きの背景の質感のまま立体的なカメラワークを実現しています。And we use this mainly to move the background in 3 dimensions. On screen, it looks very mechanical and inorganic, but through camera work, we were able to retain the texture of the hand-drawn background. 3DCG を一番多く使用した作品は春の動く城になります。タイトルにある動く城に使用しています。And the film that utilized the most 3D CG was Howl's Moving Castle, where it was used to show all the different moves of the castle. 動く城も同様に美術の質感で動くので CG に見えないかもしれませんが、アナログでは不可能だった表現が実現されています。So not too many people think that the castle is CG because it retains that hand-drawn artistic texture. But through us using this 3D CG, we were able to achieve expressions that would have been impossible with analog techniques. 逆に崖の上のポニョでは一切 CG は使用していません。ジブリでは作品に合わせて使い方をコントロールしているわけです。Then in comparison, we didn't use any CG and Ponyo. So at Ghibli, we only use CG when necessary. スタジオジブリは手書きが基本ですんで、キャラクターや背景画というのは今でも手で紙に書いてるわけですけれども、こうして 3DCG も使ってるわけですね。ただあくまでもその使い方というのは CG でなければ描けない、そういう必要性のある時だけであって、あとCD でやりましたみたいな、そういう CG をアピールするようなものではなくて、あくまでも自然な使い方にも限っているということだと思います。Yeah, so one of the golden rules that we talked about before is that Ghibli's hand drawing is very important to Ghibli, and so the team still draws characters and backgrounds on paper, and we use CG only when no other methods are available to achieve our visual goal. はい、ありがとうございます。撮影もデジタルに移行してソフトウェア上での合成作業になりました。これも当時の GUI になるんですけども、撮影台を模した機能がありますので、そこで画面を構築していくことになります。So our photography department also transitioned digitally and using software to create composites. So this is one of the graphic user interface of the software we were using back then, and it had a function that imitated an animation stance, so we could use those functions to put together the frames. この工程をデジタル構成とは呼ばずにデジタル撮影としているのは、フィルム時代から受け継がれた絵作りに対するスタンプを残したいからです。And at Ghibli, we refer to this process as digital imaging rather than digital composite because we just want to carry our legacy from the analog era. フィルム撮影の時のタブラシは透明度の調整で簡単に行えるようになりました。But with these digital tools, we can easily create the double exposure effect by adjusting the transparency level. それではいくつかの事例で撮影前の素材と完成画面を比較してデジタル撮影の仕事を見ていきましょう。Let's look at some of these examples, and I'll take you through the before and after of digital imaging. デジタル撮影の時代になってから作られた実際の作品の実際のその撮影素材と映像を使って実例をこれからご覧いただくということで、私も非常に興味津々ですね。正直言って私アナログ人間なんで先ほどからのデジタルの説明になってからはもうあんまり言うことがなくてというか言えることがなくてですね、ひたすらそうなのかみたいな感じで私も勉強しながら聞いております。Yeah, so I'm not digitally savvy, so I'm struggling to follow up with your explanation since you started talking about your digital transition. But I'm interested in what you're about to share with us because I think you're using actual raw footages and raw materials from some of the digitally produced films. はい、これは風立ちぬのワンシーンで、主人公が外国の飛行機メーカーを視察したときに、格納庫で往年の名機を目の当たりにするシーンになります。So this is a scene from The Wind Rises. The main character visits a foreign airplane manufacturer and notices a famous model in the hangar.
キャラクターの足元にある黒い部分は影を処理するためのマスク素材になりますが、フィルム撮影のダブラシとは異なる処理が行われます。So the black area under the character's feet is a mask used to create the shadow, but the process that we'll be applying differs from the double exposure method that I explained earlier. 手前には飛行機の美術素材があります。So in the front, you have the drawing of the airplane. これに撮影処理を加えると、 And then if we process this digitally, このように黒かった影素材の部分は背景に描かれている影に合わせて処理をされて、手前のジュラルミン製の機体のハイライト部分には輝きが足されています。so as you can see, the shadow is not as black anymore, and we process it to match the shadow in the background. 格納庫の上部には窓があって、そこからの差し込み口も足されて完成です。And then we also added natural light coming in from the hangar's window. 主人公の高揚する気分を補完しています。And all this lighting effect complements the character's feeling of excitement. ではこのシーンを通して見てみましょう。 Now let's watch this scene. カメラワークによる窓からの差し込み口の動きや、光の中を舞う塵のきらめき、空間の奥行きを感じさせるためのフォーカスコントロールを施しています。So the camera work uses focus control to capture the movement of the light filtering in through the window, and also you can see some of the sparkle of dust dancing in the light, and also there is the sense of depth in the entire space. フォーカスコントロールというのは今の一つ前のカットで出てきた正面から飛行機を捉えたカットですね。奥の背景画をフォーカスをずらして、いわゆる日本語でピンボケすることによって浮世絵を出すという効果を出しています。でさっき説明のあったマルチプレーンというのは手前の素材にフォーカスを合わせて奥の素材に、フォーカスをずらしてということで、本当に工学的に実際の奥行きを活用してそういう効果を出したんですけど、デジタルの時代になってそれがもうコンピューター上でできるようになったということですね。So the focus control refers to the frontal shot of the airplane with the background slightly blurred, and that creates depth. And in the analog days, we used the multiplane technique to create physical distance between the drawings and intentionally put the background out of focus. But now all this can be done on the computer. そうですね。工学的なボケ。専門用語でもボケ、レンズのボケって言いますけども、そのボケをデジタル上でシミュレートするツールを開発して、この表現を実現しています。So at Ghibli, we created this tool where we can digitally simulate the blurring of the scene. はい。では次のシーンに行きたいと思います。Moving on to the next scene. すいません。続いて思い出マーニーのワンシーンになります。夕景の入り江に浮かぶボートの上の2人の印象的なシーンです。This is a scene from when Marnie was there. It's a very memorable scene with the two girls on the boat floating in the cove at sunset. 夕景の背景に波の作画とボートに乗ったキャラクターがいます。ピンク色の部分は水面への映り込み用のマスク素材になります。So against the backdrop of a sunset are animation drawings of the waves and the characters on the boat, and the pink area is a mask for creating the reflections on the water surface. そして完成画面はこのようになります。And then once we process everything, the cut looks like this. ボートの水面の映り込み部分には背景で美術で描かれた素材をはめ込んでいます。So we inserted drawings of the reflection into areas of the water surface where we wanted to have the reflections. 水面にはきらめきと揺らぎが足されて、夕日の輝き、光芒も撮影処理で加わり、幻想的に仕上がっています。And then we added glitter and ripples to the water surface and processed the image to add the radiating the sunset and its rays. And the result is this fantastical scene.
水面の動き処理には動きがありますので、シーンを通して見てみましょう。And also there's movement on the water surface. フィルム撮影で紹介した川面に映り込む太陽の透過光処理の流れを組んでいるんですが、背景と作画素材に撮影処理を加えることで、より一体感のある幻想的な有形シーンになったと思います。So we use the same backlighting technique to capture we use the same backlighting technique that I showed you earlier of the sunlight hitting the river surface. But with this scene, we added more processing techniques to make this scene more brighter and more fantastical. 一つのシーンの中に非常にたくさんのエフェクトが組み合わさって、それでこうした完成画面ができてるわけですけれども、デジタルになって技術的にはいろいろ本当にできるようになったとはいえ、結局手作業と同じく一つ一つ細かい作業を積み上げて、こういう完成画面ができてるということですね。Yeah, there are so many effects in this one scene, and it seems that even with digitalization, you're spending the same amount of time and effort as you did during the analog era to create such a scene. その通りですね。ありがとうございます。Yes, it hasn't become easier with digitalization. では最後に、君たちはどう生きるかから日々の炎の処理を紹介します。And in this final example from The Boy and the Heron, I will explain how we created this Himi's fire character. 素材を交えてこれだけのことを紹介するのは多分初めてになると思いますので、よろしくお願いします。I think you are the first one to be seeing this raw data from this film. 同様に処理前と処理後を比べるとこのようになります。So before and after. フォトリアルな炎は CG で作ること可能ですけども、ジブリではやはり人の手で動かせるものは描くということを基本にしています。I mean, we can use CG to create a very realistic fire like this, but at Ghibli, again, we want to handcraft elements wherever possible. アニメーターの描いた炎の素材に撮影処理を加えることで、その作品世界でのリアルを表現します。So we process the fire drawn by the animator and process it to make it authentic within the film's world. ではどのような素材で構成されているか見てみましょう。Okay, so let's take a look at all the pieces that we created for this specific scene. 背景、The background. 真人の作画素材、 And Mahito, this is an animation drawing. 奥の炎の素材、 So this flame is the back layer. 炎のシーンを作るためのマスク、 And then mask to create the core of the fire. ヒミの頭ですね、これね。 And Himi's head. 炎の中のヒミの体のシルエットになります。 Himi's silhouette. 手前の炎の素材、 And the layer of flame in the front. 最後にテーブル。 And the table. この各素材は手書きの作がペイントされたシンプルなものですが、それらに処理を加えてヒミというキャラクターのを表す炎に仕立てなければなりません。So each piece is a simple hand-drawn and painted animation drawing, but we put it all together to create this fire that personifies Himi. では撮影処理を順によって見ていきましょう。And then now let's look at how we processed it. まず背景ですが、元からヒミの炎の影響も含めて描かれています。So this is the background, and we process it, and already we included the glow from Himi's fire in the background. 炎の発光処理が加わることを考慮して、コントラストを少し強めています。We increase the contrast here because we know that we'll be adding more glow after processing. 背景は留め素材ですが、照り返し部分に強弱を加えて炎の煽り感を加えています。So the background is static, but we added some nuance to the glow from the fire to make the fire feel dynamic. 真人の素材にも炎の影響を加えます。And then we also applied the effect of the fire onto Mahito. 前面に炎の影響を足して背中側は少し絞ってコントラストをつけます。So you can see the glow on his frontal side, and then behind him is slightly darker.
背景と同様に炎の影響には煽り感が加わります。And again, we added some movement to the fire. 炎の処理ですが、作画ペイントでは2色の塗り分けだけになっています。それに撮影のマスクワークで濃淡を足して、炎の勢いや発光感を足しています。And for the fire, we only used 2 colors of paint, but we added depth using mask, and also we added some intensity and glow. 炎には透明感がありますが、発生源近くは濃く、上昇するほど薄くなるように処理します。You can see that the fire is slightly translucent, darker at its source and lighter as it rises. 炎が平面的にならないように、ヒミの体の周りを濃く残すためのマスクになります。And then we use this mask to keep the immediate area around Himi dark to ensure that the fire doesn't appear flat. このマスクにも炎の揺らぎ処理を加えた上で、炎の濃くします。And then we process it so that we add more movement to the fire, and then we darken the flames, the back layer. 炎越しに見えるヒミの体のシルエットの処理を見ていきます。And this is Himi's silhouette. このシルエットにも炎の揺らぎを足しつつ、平面的にならないように合成していきます。And again, we added some movement to the fire so it doesn't appear flat. 次にヒミの頭ですが、当然このまま乗せるわけにはいかないですよね。And then this is Himi's head, but of course we can't leave it as it is. 炎の隙間から覗いているようにマスキングした上で、炎の影響も加えています。So we masked it so she appears to be peering through the fire, and we also added more glow from the fire to her face. 最後に手前の炎を乗せますが、基本的な処理は奥の炎と同じになります。And then as a final step, we added another layer of flame in the front and processed it in the same way as the flame in the back. 奥と手前の炎の輪郭は同じで、内側のディテールだけ変えた素材になっています。And actually, the outlines of the two flames is the same, but their details are different. これは炎の厚みを持たせるためで、撮影処理で加えるディテールも奥とは変えて乗せることで、炎の立体感を作り出しました。And we have these 2 layers of flame to create depth, and adding different details also makes the fire appear more three-dimensional. これで日々の炎のシーンが完成しました。このシーンを通して見てみましょう。And this completes the scene, so let's watch the scene. 通してみると、背景やキャラクターに加えられた炎の照り返しの煽り感もわかるのではないでしょうか。So here you can see that the glow of the fire in the background and also on Mahito. 日々は真人のお母さんの少女時代という設定ですので、熱くもあり、温かくも感じられる炎に仕上げたつもりです。And I hope you've all seen the film. Just a giveaway. Hime is actually Mahito's mother in her younger days, so we wanted the fire to feel both hot and warm. このように、撮影の作業は前工程から上がってきた素材の良さを生かしつつ、作品やシーンに合わせてより良い画面に仕上げることです。So now the role of digital imaging is to enhance the high quality materials created by the earlier production steps and transforming them into an even better image that aligns with the film's tone or the style of a specific scene. 今回紹介したのはデジタルの絵作りのほんの一例ですが、アナログ制作時代から続く創意工夫を感じ取ってもらえたのではないでしょうか。So this is just a fraction of the digital image creation that we do at Studio Ghibli, but I hope you've gained some insight into the creative approach that we are taking. 君たちはどう生きるかというのは去年公開されたばかりの最新作ですんで、大変貴重な素材を使っての説明だったんじゃないでしょうか。私も見るのは初めてだと思います。Yeah, because The Boy and the Heron was released just last year. So thank you for sharing these valuable raw data with us. It's actually my first time seeing them as well. では最後に、デジタル制作に移行してから絵作り以外の部分で取り組んだことにも少し触れて終わりたいと思います。
So finally, I'd just like to share this slide with you to just show you some of the initiatives that we undertook in our digital transition that were unrelated to the image creation. ご覧のように制作システムがデジタルに変わってから10年以上、実際上映する方式はフィルムが主流でした。So as you can see, even though we made the digital transition, for 10 years after that, movies were still being screened from films in theaters. このような状況の中で最終的により良い映像を届けるためにここに記しているようなことにも取り組んできました。So we undertook some of these initiatives to ensure that when our films were screened in theaters, that they were of the highest quality. 詳しく話すのには時間が足りませんので、興味のある方はご質問いただければと思います。So I don't have time to delve into this now, but if you're interested, please ask questions during our Q&A. 以上で今日の講演を終わりたいと思います。ありがとうございました。So that brings me to the end of my presentation. Thank you for your attention. ありがとうございました。ありがとうございます。Nonaka-san, and it's a rare opportunity to get access to both of them today. So we encourage you to ask as many questions as you would like. Maybe a question for Nonaka-san first. Both you and Okui-san have been with Studio Ghibli for over 30 years. I'm curious, how did you come to join Studio Ghibli, and would you share a little bit about your journey with the animation house with us? まず野中さんにご質問です。大木さんと同じくスタジオジブリでもう30年間ほど働いていらっしゃいますが、スタジオジブリに入社した経緯と、そのスタジオジブリでの歩みについて少しお話しいただけますでしょうか。はい。私はもともとアニメーションが好きで、大学でアニメーションのサークルに入ってたんですね。で、大学を出た時には、それでもやっぱり好きなことと仕事はちょっと別のものだと違うんじゃないかということでアニメーションとは関係のない会社に最初就職しました。So I've always loved animation, and during my university, I actually was part of the animation club. But after graduating, I felt like I had to separate work from play. So I actually worked in a completely different industry. でその会社でしばらく働いてたんですけど、どうもやっぱ合わないなということでその会社を辞めまして、でその時にですねスタジオジブリにその大学のサークルで同じようにアニメーションについて活動をやってた人間が働いてまして、で結局もうやっぱり絵は描けないけどアニメーションは好きだしそういうつてもあるんでともかくジブリに働きたいということで話をしたんですね。そしたらそれは鈴木敏夫さんに話が通りまして、じゃあちょっといっぺん試しに働いてみるかということになりました。So I worked for a few years at this company, but I always felt that it wasn't for me. And so I thought, I still love animation. That's the industry I want to work in. So at that time, I had a friend from university who was also part of the animation club, already working at Studio Ghibli. So I approached him to say, I'm kind of interested. It's not kind of, I'm very interested. Could you help me? And somehow he managed to get the message across to the producer, Toshio Suzuki. And he said, well, yeah, you can give it a try here. で最初は多分試用期間ということだったんですけど、やってみたら幸いになんとかものになったというか役に立ったということで以後、30年にわたって働き続けてるということですね。So initially, like everybody else, I was put on probation, but fortunately I passed, and it's been 30 years since. で最初に入った時はですねその頃本当にまだジブリは小さな会社だったんですけど、でもちょうど大きくなる時期だったんですね。ですからそれまで専任の担当者っていうのはいなかったんです。ごめんなさい、法務著作権関係という担当者いなかったんですけど、そういったものについても担当者が必要だろうということで、じゃあお前やってみるかということで鈴木から指示を受けてそういった分野に取り組み始めました。
And when I initially joined, Studio Ghibli was still very small, but they were just beginning to expand. And then, they said, well, there's nobody in there's no legal and copyright department. There's nobody who specializes in that. So they said, well, can you do it? And that's how I started my responsibility in the legal and copyright department. で、学びながら仕事を、私自身、そういう専門職やって、ごめんなさい、専門にそういったのを勉強したわけじゃないんで、学びながら仕事してたんですけど、なんとか、なってったということで、あと、同時にですね、ジブリってのは非常に小さな会社だったんで、他の、広報とか、宣伝とか、そういった関係の仕事も最初からやっておりました。And so everything I know, I learned on the job. And because, Studio Ghibli was a small company back then, I also got involved in some of the PR and promotional work as well. 今日ここにこうしているのも、そういった仕事の一環ということになると思うんですけど、ですから、本務の仕事はずっとやってたんですけど、一方、そういった広報関係の仕事、あとその延長上として、ジブリが発行しているいろんな出版物とか雑誌、ごめんなさい、リリースとかそういった宣伝物、そういったものの確認作業というのも結構今仕事の半分近くを占めてます。というのは、もともと好きでこの会社に入ったということで知識があるよと。あといつの間にか長くいるということによっても知識があるんで、そういったものが役立つだろうということで、そういった出版物とか広報宣伝物の確認作業というのも、ホームと同じぐらいのウエイトで今仕事としてやっております。So my official title is head of legal, but the reason I'm here is more for PR work rather than legal work. And also I do a lot of checking of all the publications and promotional materials. And I think because I love animation, I already had a certain amount of knowledge of the industry, and also being in Studio Ghibli for 30 years, I've accumulated a lot of knowledge on the industry and also on the company. So I think they give me a lot of opportunity to try to play different roles in the company. ということだと思います。And Okui-san, is it true that you had not intended to work in animation in the first place? So then how did that sort of arrive in your head, and how did you come to Studio Ghibli? 当初は、アニメーション業界に入るっていう、そういうふうに、強い意志を持っていたわけではないとお伺いしているんですが、その、考えはいつ頃から変わって最終的に、どのようにスタジオジブリで働くことになったのでしょうか。はい、アニメーション業界に目指してなかったっていうのは正しくはないですね、実は。私はですね、野中の方は大学だったと思うんですけど、私は高校の時に、映画のサークルがありまして、でそこで学校行事の記録映画を8ミリで撮るっていうことをやっていたんですけども、そこにやはりアニメ好きの人間が集まって、なんか作ろうって言って作り始めたんですね。そこでなかなかうまくいかんということで、実際プロの現場でどうやってるのかっていうことを突き詰めていくと、やっぱり現場に行くしかないということで、学校経由で現場に入ったという。Actually, it's not accurate to say that I wasn't interested in the animation industry. So Nonaka-san was part of the animation club in university, and for me in high school, I was part of a movie club, and we made some promotional movies for the school. And also in that club, there were a lot of animation lovers, and we did make our own animation, but I felt that it wasn't good enough. I didn't have enough knowledge. I didn't know enough techniques to make a good animation film. So I decided, I really need to get into the industry and start working. So after high school, I entered the animation industry.
高校を卒業してアニメーションの学校に入ったんですけども、周りはですね、みんなやはりアニメーターを目指す人たちばかりなんですよね。でも私はその高校での経験があったので、最初から撮影を目指して学校に入っています。で、1年目はやはり総合カリキュラムになるので、いろんなことをやるんですけども、まあその中でやはり早く撮影の仕事がしたいということで、友達の紹介で、その最初の撮影スタジオに潜り込んだという経緯です。Actually, sorry, correction on the interpreter's part. So after graduating from high school, I entered an animation school, and most of the students at an animation school, they are aiming to become animators. But because of my experience in high school and filmmaking, I actually wanted to get into the photography aspect of the animation industry. But with any school, the first year is always learning about the fundamentals, and I felt I didn't want to waste any more time here. So I had a friend who was already working in a studio. So I approached him, and without finishing school, I started working for that studio. And Okui-san, across your projects at the studio, you've worked with authors including the late Isao Takahata, Hayao Miyazaki, Goro Miyazaki, as well as Hiromasa Yonebayashi. And is the process different with each of these directors depending on who you work with? そうですね、この高畑監督や宮崎監督、宮崎五郎監督、米橋監督など、複数のアニメーションの監督とお仕事をされていますが、やはり監督によって、奥井さんの仕事の進め方や役割というのは変わることはありますか？監督によって変わることはないですね。作品によって変わると思っていただいた方がいいかもしれません。ですから、その時作ろうとしている作品がどこの方向を目指しているかによって私の役割も変わってきますし、そこに取り組んでいく技術も変化していくというふうな感じだと思います。Yeah, so my role doesn't change, even though the director is different, but I think you can say that my role changes by film. So, what is the objective of the film? What is the film trying to achieve visually? Then what the techniques I use will differ. So it's not really the director, but more on the film itself. And maybe a question for both Nonaka-san and Okui-san. What's kind of uniquely different about each of the studio directors? Are there any quirks or interesting stories or anecdotes that you could share with us today? そうですね。野中さんと B さんにお伺いするんですが、スタジオジブリの、さまざまな監督がいらっしゃいますが、各監督の、特徴というか、癖というか、もしまた何か面白いエピソードがありましたら、ぜひ教えてください。ですね。高田さん、もうお亡くなりになったんですけども、私はポンと山田くんの2作ですね、一緒に仕事をしたのは。で、山田くんの時ってのは今説明したようにですね、フルデジタル制度に移行した1作目になるんですよね。で、その時、感じたというか、最後の作品であるかぐや姫の物語っていう作品にもつながるんですけども、高畑監督はそれまで自分のやってきたなんていうんですかね、ノウハウっていうんですか、それはありつつも常に次新しい表現を求めている方です。ですから山田君の時はかぐや姫の物語もそうですけども、淡い色彩画水彩画風の画面を目指してどうやってそれを実現するかっていうことを突き詰めていく方ですよね。で、逆に宮崎監督はですね、それまでやってきた自分のノウハウがベースにもう膨大にあるんですね。で、それをDirector Takahata, so I work with him on Pompoko and My Neighbors, Yamada My Neighbors. And as you know, that was the first fully digital film. And I got the impression that Takahata is, of course, he has a lot of knowledge on animation making, especially what he's accumulated over the analog age. But
I felt that he was always pursuing for new expressions. And so with the Yamada My Neighbors, for those who have seen it, it's done in like watercolor. And that was something that he wanted to try. So he discussed with us, how can we achieve this kind of visual expression? And he was always very keen to try new things. で宮崎監督は過去の膨大なその自分の知識を生かしてですね、とにかく自分の頭の中にあるイメージをどうやったら実現できるかっていうのを、絵コンテにも含めて、もう実際に絵にしちゃうんですよね。ですからそれを目指して他のスタッフは日寄るので、あまり新しいことにやろうっていうことにしないわけじゃないんですけども、自分から率先して何かってこともあんまりなくてですね。で、宮崎さんの場合は我々の方からこういうのはどうだっていうのを提案する形でどんどん絵作りを進めていくという感じになっています。And in contrast, Miyazaki, he was not proactively looking for like new techniques or new expressions. Everything was in his head, and he already had a story, he already had a vision, and then he would put that on the storyboard and say, okay, please make this. So, but that doesn't mean he was against adopting like new techniques or new expressions. It's just he wasn't looking for them. So if we proposed something new to him and he liked it, he was very receptive. ですから宮崎はとにかく自分の頭の中に完成の絵がもうすでにあるんですよね。で、私たちはそれのちょっと斜め上にある別バージョンを提供するということで、彼を驚かすのをどうやってやろうかっていうのを頑張ってると。今日紹介した日々の炎もそういう感じです。So, as I mentioned, like everything, the story's already finished in his head, and then he would provide the storyboard for it. But for us, it's also our job to provide a different perspective. So we would, based on the storyboard, we will come up with different suggestions. And what I just showed you here with the Himi's fire, that was our suggestion and not his. So that's how we collaborated with Miyazaki. 私にも聞かれてみたんでした。そうか、最初の質問は確かそれぞれの監督の何かそのエピソードとかそういったことを求められていたんでしたっけ？そうですね。癖とか特徴とか何かと、思い出に残るエピソード。いや、すみません。なかなか具体的なエピソードというのを覚えるのが苦手な人間でですね、なかなかちょっとさっきから考えてたんですけど、思いつかなくて、だからちょっと、そういうエピソードとはちょっと違うんですが、ともかく、やっぱり宮崎さんについては、本当になんですかね、エネルギッシュだなと。最初に会った時に、ともかく作品が好きだったんで、どういう人かというのもある程度、雑誌なんかで記事を読んだりして、なんか分かったつもりでいたんですけど、実際に会ってみたら、それをはるかに上回るエネルギッシュさで、なんていうんですかね、本当に一緒の場にいると、なんか熱量を感じるぐらいのですね、パワーというかそういうものをひしひしと感じるようなところがあって、で、あとものすごく多面的な人なんで、ある時はものすごく怖かったり、ある時はものすごく親切で、なんで私にそこまで親切にしてくれるんですかみたいなところもあってですね、本当になんていうんですかね、多面的な人だなということを思ったことを覚えています。So I don't know if this is answering directly to your question, but with Miyazaki, he's very enigmatic. So I was always his fan, and I read up a lot on him. So when I joined Studio Ghibli, I thought I kind of knew him. But when I first met him, he was just beyond what I'd expected. He was very energetic. You could already feel his power when you're in the same room. And he's also he has all these different faces. So one day he'll be really scary, and the next day he'll be really kind, like overly kind. So he's very, very powerful, very enigmatic, and multifaceted. で、高須さんについては、非常に理論的というか、常に
論理でものを進めて考えていく人なんで、一見そういった激しさはないような風に見えるんですけど、実際中身は非常にその激しいものを持ってる人で、で論理も突き詰めていく時も結構なんですかね、攻撃的な感じで攻めながら論を組み立てていくと、いろんなものの見方を繰り返し検討しながら重ねながらものを進めていくんですけど、どっかなんですかね、やっぱり根本的なところでは実は似てるというか、やっぱりものすごいエネルギーを内に秘めた人だったんですね。ですからなんかやっぱ接してるうちに、この人はこういうなんか高い熱量を持ったやっぱりそういう人なんだということを、ある時悟ったということを覚えております。And then with Takahata, I found him to be a very logical person. So initially I thought, oh, maybe he's not as passionate or enigmatic like Miyazaki. But when you get to know him, he really, he has the same amount of passion and energy, but it's sort of kept within him. But he doesn't compromise. If he believes this and he has his reasons for it, he will pursue it and try and convince you. And so I think at heart, Takahata and Miyazaki, they're both the same. They just take a different approach, but they are like a ball of energy and enigma. Since we have most of you back now, we're going to open the floor for questions. And please let us know if you have any questions for Okui-san and Nonaka-san. Let's take a Hi, thanks for the insight. I'm going to ask something quite controversial. AI is increasingly being used across the creative industries from writing, music, composition, photo and video generation. How do you see the future of AI in animation, in particular for a studio like Studio Ghibli, where hand-drawn craftsmanship, artistic details and emotional storytelling are central to the brand? And like how might AI tools support or challenge these traditional elements in writing, music, and like visual animation without compromising the artistic essence of Studio Ghibli films? Thanks. でちょっと物議を醸すような質問になるかもしれないんですけど、最近ではやはり AI の話が多くあります。で、音楽業界、映像業界、出版物の業界でもAI が多く使われてきています。そして今後 AI がそれらの業界にどのような影響を及ばすかという議論が多く行われています。ですので、アニメーションの業界によって、特にスタジオジブリなど、手で絵を描くこととか、やはりちょっとアナログ的なアプローチを重視しているジブリにとって、やはり AI っていうのは驚異的な存在になるのか、やはりうまく取り入れれば強力な味方になってくれるのか、アニメ業界全体において、あとスタジオジブリにおいて、AI の影響ということについて教えてください。実はまだ AI には一切ジブリの中では取り組んでおりませんで、公式的な見解を言える立場にはないんですけども、私の知っている別のスタジオではちょっと取り組みを始めています。ただ、これからまた変わってくるとは思いますけども、なかなか求めているクオリティに達しないというのが現状でした。ただ、いつどう化けるかは分かりませんので、脅威は脅威なんですが、それを脅威としてばかり捉えていてもしょうがないのに、どううまく使っていくかってことをやっぱり考えるべきだとは思います。ただ、やはり人の手で描くってことはやっぱりなくならないと思います。いや、なくなってほしくないです。はい。
So for Studio Ghibli, we haven't explored AI yet. So, I can't comment on that. But I know another animation studio that has sort of introduced AI into their production process. But what they've said is that at the moment, AI can't achieve the high quality that the animation industry is looking for. So they can't, there's no practical use for it at the moment. But we never know when AI will make that big leap and do something fantastic. So I personally think, yes, it is a threat, but we have to turn AI from a threat to something that can support us. So that's the attitude I have. But I have to say, like for us, drawing by hand, that's very important. And at Studio Ghibli, that will never disappear. And it's my hope that in the animation industry overall, that this hand drawing technique will remain despite the progress that AI will make. Thank you for the question. We have another question from the lady in the front. Hello. Yeah, thank you very much for your presentation. I appreciated the techniques, the insight into the techniques and your passion for your art. My question is sort of related to what he said about AI, but a little bit further back. So with you talked about transition from analog to digital. I would like to know how it has influenced your outlook on your vision on what Studio Ghibli's films should look like. Has the digitization process made you more perfectionist about what you expect films to look like? How has it influenced your vision? And maybe with AI, you say there's no practical use for now, but how will it translate into what you expect and what you would like to do? Because the hand drawing still is important, but then it might change. まず、素晴らしいプレゼンテーションありがとうございました。そして、ちょっと先ほどの質問は AI にも関連するんですけど、AI の話に入る前にちょっとアナログからデジタルへ移行したということなんですが、その移行、デジタルに移行したことで、奥井さんがその映像に求めるビジョンっていうのは変わりましたか？例えば、デジタルっていう、非常に便利なツール機能があるので、例えばより映像に対して完璧主義になったとか、やはり何かそこで変わったか、自分の映像に対する姿勢や見方。そして2つ目の質問ですけど、もし今後 AI が活用できるようなレベルになってきたら、AI に何を期待するか、もしくはまた AI によってその奥井さんが求めているビジョンっていうのが変わるの。はい、じゃあ一つ目からですが、アナログからデジタルに変わったとき、絵作りに対するスタンスは何も変わってないと思います。ただ、アナログでフィルム撮影でできていたことがデジタルになってできないことがたくさんあったんですね。先ほど言ってたフォーカスのコントロールもそうです。そういうことができないことが増えたから、それをじゃあ実現するためにどうするかっていうやっぱり努力をやるわけですね、試行錯誤。そういう意味では何も変わってないと思います。So actually the transition from analog to digital, of course my stance isn't changed, like making handmade animation is most important to me. And actually when we transitioned to digital, there were actually a lot of things that we couldn't do that we could do during the analog era. For example, like the focus control, that's something that we can't do digitally. So there was a lot of trial and error to see what we can do digitally. そうですね。フィルムで上映するスタイルからデジタルで上映するスタイルにまた上映スタイルも変わったんですけども、これちょっと先ほど最後のページでちょっと触れてたんですが、デジタルで制作した絵をこのようにスクリーンに投影するとですね、今これもう完璧に止まってますよね。フィックスフレームになってるんですけども、フィルムの映像っていろんなアナログの揺れとか入ってすごくいい感じに画面が揺れるんですよね。それがデジタルだと一切ない。ですから映像ではなく
絵画が映されてるっていうふうに見えてしまう。そういうものを避けるために我々はあえてデジタルの映像にもフィルムライクなジュレットとかグレインを出したりとか、そういうことをしています。And another thing, because now, previously we used to, movies were screened from film, and now a lot of the films are screened from digital print. And so this is like an example of digital print. And as you can see, it's very static. It's almost like there's no life. So it's like you're seeing a picture. But with like a film stock, you can actually feel this kind of like nuance. There's a bit of movement and the graininess of the screen. That's something that we believe adds quality to a film. So when we transitioned to digital, we lost all these things, but we didn't say, well, we can't help it, it's digital. We try to bring back the elements that we had in the analog era and recreate that using the digital data. So, I mean, in that sense, like our approach, our vision is still to like maintain the feel of the analog era of film production, but still take advantage of all the digital technology available. Thank you for the question. I'd also love to just tie in another question. Since we're on the topic of that very detailed walkthrough that Okui-san and Nonaka-san did in terms of Studio Ghibli transitioning from the analog era to digitization. As with any transitions, they are almost always complex and incredibly difficult. So what was the most challenging aspect of the transition for the studio and the team? 彼女の質問につながるんですけど、やはりアナログからデジタルへ移行するっていうことは、さまざまな課題やチャレンジがあったと思います。奥井さん、野中さんにとって、最も大変だったことは何だったでしょうか。いや、例によって具体的な記憶があんまりないんですけど、ただ最もなんですかね、大変な作品ということで言うと、割とパッと出せるのがもののけ姫だったかなという気がしますね。私にとって最初に企画から完成まで、公開まで全部付き合った宮崎駿作品ということもあるとは思うんですけど、ともかく、それまでの作品の制作費、あと制作期間、どちらも2倍をかけて今までできなかったことをやろうということにチャレンジした作品だったんですね。で、それに伴っていろんな困難も多くて、で、スタジオもかなりその時疲弊してたような気がするんですけど、大変だった分その印象深いというか、結果的にはその作品が一番私の記憶に残っているということを今ちょっと質問を受けて思いました。デジタルにいや、そういうことですかね。デジタルにこうすることで困難さがあったと。それと同じように困難なものというのはどういうことがあったんでしょうという形捉えてしまった。そういうわけじゃない。もっと具体的にあれですか、アナログからデジタルに移行することについての。Okay. His answer is not directly linked to the question, but before we made that transition to digital, Nonaka-san just wanted to say that every production is very difficult, and with Princess Mononoke, that's when they started introducing digital technology. It was still very challenging. The time, the cost of producing Princess Mononoke was double compared to all the other works. And so even, I guess as we embarked onto our digital journey, it was still just putting the production together was extremely challenging.
And I think that was, trying to mix also the analog approach with the digital approach. That was also very challenging. And the team really felt that with the production of Princess Mononoke. はい。じゃあ私の方からお伝えしますけども、アナログからデジタル、先ほどもちょっと触れましたけども、で、あとここの画面にも出ています。アナログの時代というのは、背景セルという目に見える形で存在しています。で、これをフィルムで撮影することでスクリーンに映った時に何が正しいかっていうのは人の目で見れるものがあるんですよね。ですが、デジタルになるとデータになる。そのデータって人の目では見れないんです。データそのもの。そういう人の目に触れるためには表示する媒体がないと見れません。So for me, the biggest challenge is in the analog era. So you have the background, you have the cell, and then you shoot it using a camera, and right away you can check on screen how that turns out. But in the digital era, when you shoot it, it just turns into data, which means you can't check it right away with your own eyes. And in order to check what you just took, you need a device that will display the data. で、デジタルのデータは例えば、まあでも一番皆さん分かりやすいのはモニターですよね。で、各自、もう今、一人ずつもうモニターってPC のノート PC とか持ってらっしゃると思いますけども、その PC の画面上で正しい色が再現されてるかっていうのは誰も保証されてません。ですから映画用に映像を作ってて作業してる画面に映ってる色が正しいっていう保証がないと作業は進められないんですよね。で、それを何とかしようとしたのが、この書いてありますけども、CMS っていうカラーマネジメントシステムを導入して、映像用に導入して、それを構築したっていうのは、これ非常に大変でした。で、これは制作系。And then, so you capture it as data, and we can only check it once we display it on a monitor. And now, okay, everybody has a laptop or some device. But back then, the monitor that we're using, what you see on the monitor is not necessarily the same color that you will see once it's projected in the theaters. So you can't say, okay, this is the color we see on the screen, this is the correct color, that's fine, because you never know how the colors will turn out on another device. So that's why here we adopted this CMS, color management system in Studio Ghibli. 移行した当時のモニターっていうのは、先ほど画面にも出てましたけども、CRT っていうブラウン管のモニターだったんですね。で、ブラウン管のモニターって非常に個体差が大きくて、一個ずつの差が激しく、それも使っているうちにどんどん色が変化していくっていう特徴を持っていました。だからそれをきちんとマネジメントできる仕組みを構築して、プロダクションレベルで管理するっていうことをやってたんですね。So, and as you saw in my presentation earlier, the screen that we were using was not flat screen like what we have today. It was CRB, and it's huge. And actually, the colors that you see differ from monitor to monitor. And over time, the colors change, I guess because the monitors get older. So we had to set up a completely new system where the entire production team will manage the color using this color management system. で、さらにちょっと専門的になりすぎないんですけども、先ほども話したように制作システムがデジタルに移行しても上映はフィルムっていう時期が長くありました。ですからデータで作り上げた画像をフィルムにレコーディングしてスクリーン上で正しい色を再現しなければいけない。これまたすごく大変な作業で、これは実際の、ポストプロダクションラボラトリーと協力してそこまで含めた仕組みを作ったんですね。And another huge challenge that we faced was so now we were producing film as digital print, but the theaters were still screening them from film. So what we had to do was we had to transfer the data back onto film so it can be screened in the theaters. But that means the colors will change during that
that recording. So once we transfer the data onto film stock, we again had to work with the post-production team to adjust the color. 以上です。 Do we have another question? Okay, Michael, please. Hi, thanks so much for your presentation. My question is mainly about storytelling. There's this universal appeal of Studio Ghibli films all around the world. What makes you feel, what's your approach in terms of like, what do you think is the universal appeal of Studio Ghibli stories? I mean, there are other animation studios in Japan as well. So what makes Studio Ghibli stand out from the rest of them? Thank you. やはりスタジオジブリの、ストーリーテリングっていう要素なんですけど、やはり、他の、日本にも他の、アニメーションスタジオが多く存在するんですけど、やはりその中でもスタジオジブリっていうのはまた非常に大きい存在だと思います。で、やはりさまざまな人を魅了するなんか普遍的なものがあると思うんですね。それはお二人の中ではこの普遍的な、テーマなのか、スタンスなのか、それはなんだ、どういうふうに定義しますか？なかなか難しい質問。 It's a very difficult question. Please give me some time to think about it. でもなんていうんですかね、ジブリの場合はともかくまず高畑勲、宮崎駿という2人の、作家と言っていいと思うんですけどね、その作家の作品を作るということでスタートしていると。でともかく今作る意味のある作品、意義のある作品とは一体何だろうというところから発想しているということがあると思います。ですから今これが受けそうだとか、これが当たりそうな作品だなということでマーケティング的な発想で取り組むんじゃなくて、スタート時点からそれぞれの作家が今作るべき作品とは何かということを真摯に考えて、でそれをテーマ化して作品にしていくと。ただそこにおいてはあくまでも独りよがりになるんではなくて、常に世の中というものを見ながら作品を作っていると。周りからいろんなものを吸収しながら作るということを忘れないで進めているということがまずは一応あるのかなという気がします。So in terms of storytelling, I would say, like, of course, we call Miyazaki and Takahata directors, but in my opinion, they're writers, and they're always thinking about what story do I want to tell, or do I need to tell in today's world. So when they start any film production, their starting point is, what is relevant in today's world? What kind of story is relevant in today's world? So they're not looking at, what's trending now? What kind of, what can I make that will be a hit with the audience? They look at what's going on around them, and they get inspiration from what's going around in the world, and they identify like issues and challenges that our society is facing, and they say, okay, this is the story I need to tell because it's relevant today. ね。映画ってやっぱり皆さんいろんな作品、そのターゲットを相当なんていうんですかね、やはり最初出来上がったからにはたくさんの人に見てもらいたい、あと工業的にも成功しなきゃいけないということで、結構幅広いターゲットにする場合が多いと思うんですけども、もちろんジブリ作品も多くの人に見てもらいたいっていうことで宣伝とか打つわけですけども、でも作り手の現場では実は身近な存在に対してこの映画を見せたいっていう気持ちで作っているってことが多いですね。それも一つあるんじゃないかと。So for any movies, movies tend to target a wide range of audience because
any filmmakers would want their movies to be seen by as many people as possible. And of course, you have to make it a commercial hit from an economic perspective. And of course, Studio Ghibli is the same in the sense that we want as many people to watch our films. But on site at the studio, I think the entire team works on a film with the first goal of creating something that we want our families and loved ones to see. That's the starting point. For the question, I think we might have a question in back. Yeah, thank you. Hi. Yeah, thanks for coming. Are there any current or maybe future developments in digital imaging that Okui-san you might be excited about, currently keeping your eye on? And maybe not just Okui-san, since we have Nonaka-san here, it might be interesting to get them to talk about projects in the development timeline. このデジタル撮影の領域で今ちょっとこう気になっている新しい技術とか新しい手法っていう技術ですね。そうですね。今ここ、君たちはどう生きるかの一番下に書いてあります。ドルビーシネマって書いてありますよね。ここ何年かで専門的な用語になりますけども、ハイダイナミックレンジ、もしくは、エクステンデッドダイナミックレンジって言いますか、HDR、XDR っていう技術を君たちはどう生きるかでは、制作スタートするときから一応視野に入れて取り組んできています。ただ、やはりその技術を使って映像を制作する、現場的にはかなりまだハードルが高い。特に2D のアニメーションっていうのは、もともとの手書きでやってると、そういう領域の情報を持ってませんので、それを後から作っていかなきゃいけないということがあります。So one technology that I'm quite interested in is something that we actually try to use in the production of The Boy and the Heron. It's called HDR or XDR, but this is a very difficult technology to implement, especially in 2D hand-drawn animation. で、その技術を、普及させたいというか、当たり前に使える技術にしていきたいっていうのが今の望みですね。But I think this is a wonderful technology that, if possible, I would like to start using in our production at Studio Ghibli. 今日も紹介しましたけども、透過光っていう技術があるんですが、これは実際フィルムの時っていうのは実際の光をフィルムに当てて、撮影していますので、フィルム上にはかなり眩しい光っていうのが記録されています。And then going back to this technique of backlighting, which we used during the analog era, that's when we used actual light to shine it from beneath towards the camera. Because we were using real light, it was actually quite bright. デジタルになってからというのは、長い間、今説明した HDR に対して SDR、要するにスタンダードダイナミックレンジっていう中での絵作りっていうのが長らく行われてきたんですが、それだとどうしてもデジタルのデータ上での、制約があるので、皆さんも色をデジタル上で使ってると分かると思うんですけども、8ビットであれば、255、255、255っていうホワイト。これが一番明るい色になるんですね。And then with digital, because we're doing everything with using digital technology and not using actual light, there are some limitations to what we can reproduce in terms of lighting. 要するにその白よりも明るい光って実は世の中にはいっぱいあるわけですね。人間の目で見ている太陽
っていうのはもっと明るいですよね。で、そういう眩しさってものを表現できるのが今度新しく始まった仕組みなんですけども、まあそれを上映するためのスクリーンもまだ数が少ないですし、制作するための仕組みもまだいろいろと機材的な問題もあってハードルが高いので、そこができるだけ、たくさんの制作者が利用できるような仕組みを、構築できればなと思っています。So this is specifically talking about the like for example white color. There are actually a lot of colors that are brighter than white, for example like sunlight. But currently, even though we can create these kind of colors, there's the screening like theaters. Technically, there are not too many screens that has the technology to project this color, and also there are not too many not too many equipment that can allow the production of this color, which we were able to do in the analog era. So I think the SDR technology is something that I'm interested in, but I guess the ecosystem is not set up to support the technology at the moment. But yes, it's one technology I'm interested in as well. And also, we'd like to ask Nonaka-san about future projects at the studio. I mean, there's been some speculation that the next project could be the sequel to Nonaka of the Valley of the Wind for some time. And then at the preview of the Boy and the Heron exhibition at the Ghibli Museum in Mitaka some time ago, Goro Miyazaki kind of hinted that Hayao Miyazaki-san's next project might be a nostalgic action adventure film. So there's been different kinds of talks in the industry. Is there anything that Nonaka-san might be able to review to us today? じゃあこちらは野中さんにお伺いしたいと思うんですけど、ちょっとナウシカの続編が出る、もしくは宮崎監督がなんかアクション系の作品を計画しているなど、噂話をお伺いするんですけど、何か実際に動いているプロジェクトというのはあるんですか？今のところないですね。まず一つ今具体的に名前が出たナウシカの続編というのはですね、これはちょっと誤解がありまして、NHK の番組の中で君たちはどう生きるかの制作風景を追ったドキュメンタリー番組というのが放送されて、その最後の方で君たちはどう生きるかを作り終えた宮崎駿がナウシカの絵を描いてるシーンというのが出てきたんですね。それは確かにナウシカの絵なんですけど、それは美術館等の展示用に描いてた絵なんですよ。あくまでも展示物の一つとして描いてたと。それは特に説明もなく NHK の中で出てきたんで、ファンの人々がナウシカの続編をもしかしたらこの後作るんだろうかというふうに期待を持たせてしまったみたいなんですけど、そういうわけでそれはそうではないです。まずじゃあYeah, the short answer is no. There's nothing under work at the moment, and this rumor about a sequel for Nausicaa is a complete misunderstanding. So NHK showed a documentary on the making of The Boy and the Heron, and in one of the last scenes, there was Miyazaki was drawing a picture of Nausicaa, and it's true, he was drawing that picture, but he was drawing it for an exhibition that was going to be held. But people who watched that documentary just jumped to conclusions saying, oh, he's, drawing for the sequel of Nausicaa. もう一つの冒険物語というものを作るかもっていう話、あとはあれですね、なんかそういうお話も一部伝わってるということなんですけど、宮崎さんというのはもう常にいろんなアイディアが頭の中に渦巻いていて、同時並行でいろんな企画を考えてしまう人なんですね。だから今別に具体的な制作の案があるわけじゃないんですけど、ただ彼の頭の中ではそういったものが
すでに芽生えいろいろ動いめいてるだろうということは確かであり、それが何かこう日常的に話したとこからちょっと伝わって拡大して伝わっていってるというのはあるかもしれないです。ただはっきり言えるのは、解説として今次の作品をこういう方向にしようというある企画が動き始めてるということではないですね。And as for the rumor about the action adventure film, again, there's no plan for that. But I can say that in Miyazaki's head, there are always ideas and like multiple ideas, and he's always planning for the next film. But as Studio Ghibli, we don't have any official plan for the next production. But there are a lot of ideas in Miyazaki's head. まあ君たちはどう生きるかというのも7年近くかけて延々とスタジオで作ってきた作品で、正直ちょっとスタジオは今疲れた状態がまだありますんで、いろんなことをやりながら、まだ長編作りの前のちょっとなんですかね、充電期間という感じだと思います。And actually, The Boy and the Heron took 7 years to complete, so everybody at the studio is exhausted. So currently, we're all kind of recharging. A question from Anna, please, in front. Firstly, thank you so much for all the insights you've shared into the processes of the studio. Since we've spent a long time looking at the craft and the precision of making the films, my question is around why Studio Ghibli chose to create physical environments to explore the worlds of the films. Firstly, the Ghibli Museum, then Ghibli Park, and now here the exhibition at ArtScience Museum. So why did the studio choose to kind of physically manifest the films through the museum and these traveling exhibitions? まず、プレゼンテーションありがとうございます。様々な知見を海外できて素晴らしかったと思います。で、やはりそのスタジオジブリが、やはりこの制作っていうことに、こだわりがあると思うんですけど、やはりその作品だけではなくて、今はもう三鷹の、ジブリミュージアムやジブリパーク、そして今回アートサイエンスミュージアムで、開催する展示会ですが、なぜ作品でとどまらず、このように、造形物などを使ってこう立体的に、ジブリの、世界を、人々に伝えたいと思ったんですか？Another difficult question. Please give me some time to think about it. なんせもともと私も結局あれですね、法務関係の仕事がメインなんで、なかなかちょっとそういったクリエイティブ的なところにちょっと話がしにくいところなんですけど、でも少なくともジブリ美術館についてはやっぱり宮崎駿という人はですね、映画を作るのはもちろん本業なんですけど、もともとその加えて空間をこう面白いものにしていきたいという気持ちも非常に強く、実際にいろんな案を昔から考えてた人なんですね。ですからジブリ美術館というのはその空間を実際に作り上げて、それを楽しんでもらおうということで美術館という名前がついてますけど、実際のところはその展示物だけじゃなくて、その建物およびその空間そのものを楽しむのを作りたいという彼の夢が実現した施設ということで、それで生まれたということがあると思います。So I'm in charge of the legal department. So I'm not that creative, and I don't know if I can answer this question properly. But in terms of the Ghibli Museum, I mean, of course, Miyazaki, his passion is about creating films, but he also has this passion for creating interesting space, and space not only in terms of like and space in his definition includes everything from the installation to the building and just I guess also the atmosphere of the space. So the projects like the Ghibli Museum, the Ghibli Park, and also the exhibition, it's his, I guess, his other passion where he just wants to
really create this magical space for his fans. で、ジブリパークというのも、それの延長線上にあるということだと思いますね。ただ、美術館と違ってジブリパークの方は、宮崎駿の息子である宮崎吾郎が、どちらかというと、中心になって、美術館でできなかったようなところまで含めて、発展的に、公園設備としての、その空間の楽しさみたいなものを作り出そうということで、作ってると思います。And Ghibli Park, that was actually his Miyazaki's son, Goro Miyazaki's project. And I think because he just wanted to, and it's called Ghibli Park because he really wanted that whole space to be somewhere where people can come and really enjoy the space itself. So again, Ghibli Park is sort of an extension or an extension of the space exploration that Miyazaki started. でもう一つ今回の展覧会もそうなんですけど、いろんな展覧会を行うようになったというのは、これについては宮崎さんは直接的には関わってないんですけど、でもそういう展示することによって作品の楽しさを伝えるというのは間違いなくなんていうか意義のあることだということで、あとなんていうんですかね、そういったジブリのファンの方々のですね、要望というのが結構あるというのは我々も分かってますんで、そういったものに応えていきたいということで始まったということが、いろんな形でスタイル、内容を変えつつ、展覧会、ですね、会社として展覧会というのはやっていく意義があるなという判断があって、それを進めているというところだと思いますね。And as for the exhibitions, we do have different kinds of exhibition. And Miyazaki is not directly involved in this, but I think as Studio Ghibli, we feel that exhibition is a great way of communicating the greatness of our work. And also, the fans want this, and we feel that we should answer to the demands of our fans and provide them with this kind of exhibition where they can enjoy our works through a different format. So this is a decision that we made as a company. Well, to raise hands in the audience just now. Okay, we have... Sorry, can your hands go a bit higher, please? Okay, we'll end with this last 3 questions then. Yeah. Hi, thank you for our presentation. Welcome to Singapore. Drink lots of water. And I hope you enjoy Singapore and the Malayan. So my question is really that you've worked at Studio Ghibli for so long. What keeps you going every day? Is it the technology? Is it the story? And especially if you're from the legal department, what excites you about your job in, coming to Singapore, coming to different countries to spread the vision and mission of the Ghibli masterpieces? Thank you. プレゼンテーションありがとうございます。そしてシンガポールへようこそ。お二人も30年以上、スタジオジブリに勤めているということなんですが、毎日飽きず、なぜ、スタジオジブリでのお仕事を続けられるのか。そして、ホーム部っていうのは、ホーム部での、仕事、ホーム部での、楽しみ、ホーム部の、素晴らしさっていうのを、少し教えてください。ですね。実はですね、正直申しまして、毎日飽きずにやってるかと言われるとですね、実はちょっと飽きたりしてる面もなくはないんじゃないかという気がしております。Yes, I've been at Studio Ghibli for a long time, but if you ask me if every day is exciting, that's not necessarily the case. ただ、これはジブリといえどもですね、普通の会社の面というのは間違いなくあるわけで、特に私のやってる仕事っていうのは割とどこの会社にもある仕事でもあるわけですね。ですからどうしてもなんていうんですかね、毎日新鮮な気持ちでやるっていうわけにいかないところあるんですけど、でもとは言ってもやっぱり
自分自身が好きだった作品のまさに作ってる現場に入って仕事をしてるということは間違いないわけで、時々そのなんていうんですかね、初心に帰るという言葉がありますけど、そもそもこういう仕事に入っていった時のその気持ちというのを思い出したりして、で、あとはホームの仕事自体はそれほどでもそういうことはあんまりないんですけど、ジブリという会社自体はですね、なんだかんだでいろいろ新しいことがですね、日々起きてる会社でして、そういったものに触れてることでの面白さ、楽しさというのは、それはやっぱりありますんで、それによってなんかこう自分自身のもともとのやりたかった気持ちみたいなものを思い出しながら働いてるという、私についてはそういうことですね。So, I mean, a legal department is a standard department in any company. So if, it doesn't offer me something new every day, but I'm working at Studio Ghibli, which, was a place of my dreams, and I'm in the animation industry, which I've always been interested in. So even though I may not have that spark in my legal position, but just being at Studio Ghibli is exciting, it's fulfilling, and if I feel like maybe my work is mundane, I always think about where I am, why am I here? It's because I love animation, I love Studio Ghibli, and the legal department is pretty quiet, but there's always something new happening at Studio Ghibli, and that gives me the energy to keep going every day. はい、では代わりに私がジブリに入る前の撮影の専門スタジオでやってた時っていうのは撮影だけやってますから、でたくさんの作品を回すんですよね。ですから仕事に追われる毎日です。多分その状況ですと今私多分ここにいないかもしれないですね。でジブリに移れたっていうことがまず一つ大きくてですね、ジブリでは自社作品の制作をしています。ですので自社作品を一回作り終わったらですね、次の制作がスタートするまでやっぱりある程度ブランクがあるんですね。でそこが充電期間に与えられるのと、次の作品に向けての新しい技術に向けてどういうことに取り込むかとかいうことを考える時間ができる。そこは大きいと思います。Okay, so for me, when I was working in my previous photography student, because we were working on other studios' work, they just kept coming one after another, and there was just no time to rest. And I was actually overwhelmed. It was very tiring. There's no time to rest. But because Studio Ghibli makes its own film, so after one production is done, before the next one starts, there is a time for us to recharge and also to think about the next production. And you feel more connection to it because it's your own work. So I think now being at Studio Ghibli, I have more time, and I'm not overworked, and I am directly involved in the creation of our own film. So that's very exciting. I do have to apologize. We might have to end on time because Okui-san and Nonaka-san have a flight to catch this evening, and they have to be sharp at 5 p.m. So if you have questions, maybe you can get them to get the questions to them very quickly right after the program. So please allow me to just wrap up the Q&A. I just wanted to mention that this year in particular has felt like such a particularly significant one for Studio Ghibli. We know that The Boy and the Heron received the Best Animated Feature Film at the Academy Awards, and then the studio was awarded the Honorary Palme d'Or at the Cannes Film Festival, and it's an achievement that really demonstrates how animation is more than a genre. It's an expanding medium for unique, diverse storytelling. And I just wanted to end by saying that at a time when Howl's Moving Castle was released, I recall Hayao Miyazaki saying in an interview that even amidst the hatred and
the carnage in the world around us, it's still possible for wonderful encounters and beautiful things to exist. And it's such a strength-giving message that really just encapsulates the philosophy within Ghibli's works. And I find myself thinking about this whenever I revisit their films. So Okui-san and Nonaka-san, it's a privilege to be able to encounter your practices and work and to reflect on Ghibli's profound contribution to cinema, and also the singular dedication of the studio's creatives through your sharing today. 心より申し上げ、感謝申し上げます。And also, our sincere thanks to Mamiko-san today for the interpretation across the afternoon and the incredible amount of work that you might not know that she has put in the preparation for the program today. And a wonderful thank you to Honor for opening remarks. Would also love to express our gratitude to Madoka Hosoya and Hakuodo TY Media Partners, coordinating partners Aiko Obayashi and Masatoshi Hirota, Moe Kansaki and Mizuki Kuwayama from Studio Ghibli's planning and production team, who have been all instrumental in making today's program possible and making sure that we have Okui-san and Nonaka-san with us in Singapore today for the program. And finally, I'd love to acknowledge my amazing public programs colleague, Liana and Jiang, who are at the back. They are the backbone of the production for the exhibition's opening talk, alongside Neil, Yerfan, as well as Ken on the technical delivery of the talk. The World of Studio Ghibli is showing until the 2nd of February, and accompanying the exhibition are also limited free screenings of 2 acclaimed Ghibli-focused documentaries running until December. The first one is The Kingdom of Dreams and Madness, and it offers a fly-on-the-wall glimpse into the inner workings of the studio. And the film follows Miyazaki-san and Takahata-san, as well as producer Suzuki-san over the course of a year when they were completing The Wind Rises and The Tale of the Princess Kaguya. And it'll be screening here in this space tonight at 6:45 p.m. So it's free, and if you have the time to stay on, please do. And the second film is Kazuo Oga, Ghibli's image artisan, the artist who made Totoro's Forest. And it takes us behind the scenes to look at the creation of the mesmerizing background art in Ghibli's films, and of course including Totoro's Forest. And this is done through the work of art director Kazuo Oga. It's been exceptionally lovely having all of you join us for the opening weekend of the World of Studio Ghibli. And thank you so much for continuing to be a part of the ArtScience Museum story. Please enjoy the rest of your weekend, and please thank the speakers and our interpreter for today's program.